ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lolotonga ni. Fakatapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he kau faifekau ʻa Mahaʻalotu. Fakatapu ki he fahu neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ka ʻoku ʻi heni pē hono fakafofonga. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he uitou, ʻAlanoni Fīnau, Tama Saula, siʻi fānau paea. Fakatapu ki he haʻa matāpule mo e haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he fāmili mo e maheni ʻoku tau ʻi heni, kae ʻumaʻā e faʻahinga ʻoku nau ʻi he ope. ʻOku nau fakaʻamu ke nau ʻi heni, ka ʻoku nau sio mai pē. Fofonga atu ʻa e talitali lelei kimoutolu, ʻa e fāmili mo e maheni, ʻoku tau kaungā ngāue ʻi he pongipongi ni ke fai hono fakahekeheka, ʻo māvae mo ʻAsipelesina. ʻOku ʻoatu ʻemau talitali mo e fakafetaʻi mo e lotu ki he ʻEiki, ke ne ʻohifo ʻene kelesi ʻo nofoʻia ʻiate kitautolu ʻi he houa ni, kae ʻoua kuo lava e fatongia ʻa e fāmili he pongipongi ni. Mālō. Ke tau kamata, fai ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻoku fonu ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku fonu kelesi. Ko e ʻOtua ʻoku ngoto ai ʻemau fai angahala ʻi he taimi kotoa pē. Ko e ʻOtua ʻoku ne muʻomuʻa ʻo hoko ko e paleʻanga ʻemau fai angahala ʻi he fononga ʻoku mau fai. Ko e ʻOtua ko ʻitāniti pea mo langi. Ko e ʻOtua ko ē ʻo māmani foki. Mau ʻunga pē he ʻAfiona ʻemau fononga ʻoku fai, lolotonga e taimi ʻoku mau ʻi he māmani ko eni. Ka ko homau tāpuaki, ʻoku ʻikai tule pē mohe ʻa e ʻAfiona. ʻI ho hanga huluhulu homau hala, pea tafe mai e vai ʻo e moʻui, ʻo mau maʻu ivi ai ʻi he fononga ʻoku mau fai, he māmani ʻoku mau ʻi ai. Ko e ʻaho fakakoloa ʻemau moʻui he pongipongi ko eni, ʻoku mau aʻu ki ha ʻaho foʻou. Ko e meʻa ia ʻoku fiefia e moʻui he pongipongi ko eni. Ko e ʻomi e ʻaho foʻou, ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kimautolu. He ʻoku taʻemahino pe naʻa mau ʻamanaki te mau aʻu mai ki ai. Ka ko ʻemau tui mo ʻemau falala ki homau ʻOtua. Mau tui ʻEiki, mau kei hoko pē ko hoʻo fānau. Hoko, naʻa ke ngaohi mautolu ʻi ho tatau ʻo e ʻAfiona. Pea mau hoko ko hoʻo pele. Neongo e taimi lahi kuo mau sītuʻa mei he ʻAfiona, ka ʻoku ʻikai te ke liʻaki kimautolu. Fakafetaʻi homau laumālie he pongipongi ko eni, he ʻoku mau ʻilo ko koe pē homau ʻOtua talu mei taimi ki ʻitāniti. Ko koe pē ʻEiki te mau hanga atu ki ai he taimi ʻo e faingataʻa. Neongo e taimi lahi kuo mau afe mei he meʻa naʻe tonu ke mau fai, ka ʻoku ʻikai ngalo ʻe he ʻAfiona kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki ʻemau koloa he pongipongi ko eni. ʻOku ʻomai ʻemau lotu ʻEiki ki he pongipongi ni. Pongipongi fakakoloa ʻEiki ki he moʻui ʻa e fāmili mo e maheni. Mau kātoa mai he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e faingataʻa kuo hoko ki he fāmili ko eni. Pea kuo ongo ia ki he sino mo e ʻatamai. Fakafetaʻi homau laumālie ke mau tali pē ia. He ko e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona ko e tangata, pea ʻoku ke pule fakaʻauniu ki ai. ʻAho ʻomi mo hoʻo ʻave, ko homau fatongia pē ke fai ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni he pongipongi ko eni, fakahū maʻu motuʻa, uitou mo e fāmili mo e fānau. Ke fai ai fakahē fakaʻosi mo e siʻi tamai ko eni. Ko e tamai, ko e kui, ko e tokoua, ko e palesiteni, ko e situtuku. Fakafetaʻi ʻEiki ka mau ka lau ʻa e ʻaonga ʻo e pekia kimautolu he fononga ʻoku mau fai. ʻIkai ʻosi ia, ka ʻoku tōnoa pē ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻoua naʻa ke ʻomi ʻa e ʻaho ni ke hiki ai homau lāngilangi, he ʻoku mau ʻilo ʻEiki, ko Ko e ngataʻanga e tangata, ko e kamataʻanga ia e ʻAfiona. ʻOku ke hanga ʻo fakateunga e fonua. ʻOmi ia ke mau toli mo fili ai. Fai ai ʻemau fononga he māmani ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo ʻEiki, ko koe ia homau taki. ʻOku ke ʻi muʻa pea ke mui. Faingataʻa ʻo e pongipongi ni ʻEiki, mau ʻā hake. Pea ngalo ʻEiki mautolu ʻoku ke ʻi vaka pē. ʻEiki, mau hanga atu ʻEiki, ʻomi muʻa ʻEiki hoto folofola ke tonga matangi, ke tālolo mo e tahi, he moʻui ʻa e fāmili ko eni. ʻOtua, ʻoku mau lotu ʻEiki ʻuhi ko e fatongia e ʻaho ni. Ko e ʻosiʻosi e fakamāmā mo e tokoua ko eni. ʻOtua, ʻomi ʻEiki ke mau fakamāmā pē, pea langilangi ai ʻa e ʻAfiona. Hifo hoʻo kelesi ʻo fakaivia ʻaki siʻi faʻahinga ʻoku fai fatongia ʻa e faifekau mo e fāmili mo e fānau ʻi he pongipongi ko eni. Tuku ʻEiki ʻa e uitou ke ne maʻu ha ivi, ke mālohi ke tekeʻi ʻa e fili. Hifo hoʻo kelesi ʻEiki, ʻomi ha nonga mo fiemālie ki he fānau. He ʻoku nau ʻilo ko ʻene muʻomuʻa pē ʻo talitali mai. Ka mau toki feinga atu ki he ʻapi te ne ʻalu ki ai. ʻOtua, ko ʻemau lotu ke mau tala e langilangi ʻo e ʻAfiona. Ka tau mo kimautolu ʻEiki ke mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe. ʻOtua, ʻoku mau lotu ʻEiki ko siʻi kau ngāue ʻoku nau fai fatongia ki he sino ʻo ʻAsipeli. Fakaivia kinautolu ʻuhi ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku hanga mai ki ai. Mai siʻi faʻahinga ʻoku nau ngāue ki he malaʻe. ʻOtua, ko ʻenau fatongia ʻEiki, ko e konga pē ia e fatongia e fāmili. Ka ʻoku mau ʻilo ʻEiki, ko koe naʻa ke ʻomi ke mau muʻomuʻa ka ke muimui atu. ʻOtua, ko ʻemau hala ia ʻoku ʻikai ke, kuo papa ai mau ke mau fou ai. Mau tali pē mo fakafetaʻi ke fakamālō ki he ʻAfiona. Hifo ʻEiki hoʻo kelesi ʻo nofoʻia kimautolu he pongipongi ko eni. Fakakakato ʻa e fatongia e ʻaho ni. Pea ke ʻomi ʻEiki ke mau tali mo ia. Fai ai pē ʻEiki homau tāpuakiʻi kinautolu ʻa e fāmili ko eni. Mau lotu ʻEiki, ko ʻemau pau ke mau fakalau ʻa e meʻa ʻoku totonu ke mau tala he lotu pongipongi ko eni. ʻIkai ke ʻosi ia. ʻOsi e meʻa kotoa, ka ʻikai ke ʻosi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ngata hoʻo fakamolemole. Ngata e lelei e meʻa kotoa pē ʻEiki, ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona mo hoʻo kelesi ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kimautolu, ke mau hā lelei ai, mau hā fiefia, ke mau ponu he mamahi. Ko e koloa ia ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻomi kiate kimautolu ke mau fononga mo ia māmani. Mau lotu ʻEiki, ha ha meʻa ko e siʻi lotu ʻoku fai, ko siʻi ʻAfiona. Ko e ngaahi meʻa ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia pea mei he tangata tohi Saame, vahe 46, te u lau pea mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 11. ʻA ia ko e kotoa ia ʻo e vahe 46. Saame 46, ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e ʻOtua ko hotau hūfanga mo e mālohi, ko e tokoni lahi pea ofi ʻi he mamahi. Ko ia ʻe ʻikai te u manavahē, ʻo kapau ʻe hiki ʻa māmani, pea kapau ʻe hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi, kapau ʻe ʻuʻulu, pea hou ʻa hono ngaahi vai, pea ngalulu ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene mahakehake. ʻOku ʻi ai ha vaitafe, ko hono mangaʻi vai, ʻoi, te ne fakafiefiaʻi ʻa e kolo ʻo e ʻOtua. Ko e potu māʻoniʻoni ʻo e ngaahi fale fehikitaki ʻo e Fungani Māʻolunga. ʻOku ʻi loto ʻiate ia ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai ueʻi ia, ʻe tokoni ia ʻe he ʻOtua ʻi he hoko mai ʻa e pongipongí. Naʻe matalili ʻa e hīteni, naʻe ngāueue ʻa e ngaahi puleʻanga, naʻá ne fakaongo atu hono leʻo, pea vela ʻo vai ʻa māmani. Ko Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻoku ʻiate kitautolu, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hotau hūfanga. ʻOkú ne fakaʻosi ʻa e ngaahi taʻu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOkú ne fesiʻi ʻa e kaufana ʻo ne tutuʻu, ke motuʻa ʻa e tao, ʻokú ne tutu ʻa e saliote ʻi he afi. Mou longo pē, pea ʻilo ko au ko e ʻOtua. Te u hākeakiʻi au ʻi he lotolotonga ʻo e hīteni. Te u hākeakiʻi au ʻi māmani. Ko Sihova ʻo e kautau, ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hotau hūfanga. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua e folofola kuo tau fanongo ki ai he pongipongi ko eni. 2 Pita vahe 3, veesi 8 ki he 14. Te u lau pē leva ʻo fakaʻamu. However, do not let this escape your notice, loved ones, that one day is with Jehovah 1,000 years, and 1,000 years is one day. Jehovah is not slow concerning his promise, as some people consider slowness, but he is patient with you, because he does not desire anyone to be destroyed, but desires all to attain to repentance. But Jehovah's day will come as a thief, in which the heavens will pass away with a roar, but the elements, being intensely hot, will be dissolved, and earth and the works in it will be exposed. Since all these things are to be dissolved in this way, consider what sort of people you ought to be in holy acts of conduct and deeds of godly devotion, as you await and keep close in mind the presence of the day of Jehovah, through which the heavens will be destroyed in flames and elements will melt in intense heat. But there are new heavens and a new earth that we are awaiting according to his promise, and in these righteousness is to dwell. Therefore, beloved brothers, beloved ones, since you are awaiting these things, do your utmost to be found finally by him spotless and unblemished and in peace. Ko e tolu e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni. ʻOku hā ia he ʻUluaki Tohi ʻa Kolinitō, vahe 15, pea te u kamata lau mei he veesi 51 ki he veesi 55. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻikai ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu, ʻE ʻikai ke tau toe mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he fakafokifā ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea, koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻepaʻauha, pea ʻe liliu ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻepaʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻepaʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu? ʻE faʻitoka, ko fē ʻa hoʻo mālohi? Ngata ai ʻa e veesi 6 ʻoku ou lau maʻatautolu he pongipongi ni. Ko e folofola ʻe te lau, fai mei ai ha poupou ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻia Fakahā, vahe 22, te u lau ia mei he veesi ʻuluaki ki hono 5. Fakahā vahe 22, veesi ʻuluaki ki hono 5, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Pea naʻa ne fakahā kiate au ʻa e vaitafe maʻa, ʻa e vaitafe maʻa ʻo e vai moʻui, ʻasinisini ʻo hangē ko e kilisitala, pea ʻoku hā mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua mo e Lami. ʻI he loto hala lahi ʻo ia, pea ʻi hono kauvai fakatouʻosi, naʻe ʻi ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, naʻe tupu ai ʻa e fua kehekehe ʻe 12, pea fua ia ʻi he māhina kotoa pē, pea ki hono louʻakau, ko e meʻa fakamoʻui ʻo e ngaahi puleʻanga. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha malaʻia, he ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻe tuʻu ʻi ai, pea ʻe tauhi ia ʻe heʻene kau tamaioʻeiki. Pea te nau mamata ki hono fofonga, ʻio, pea ʻi he hō honau foʻi lā ʻa hono huafa. Pea ʻikai ʻi ai ha pō, pea ʻoku ʻikai ʻaonga ki ai ʻa e maama. He ko e ulo ʻo e laʻā, he ʻoku fakamaamangia kinautolu ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua. Pea te nau pule ʻo taʻengata, pea taʻengata. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke ʻoatu ʻa e piokālafi siʻemau tamai ʻofeina, Peli, Vea, Fīnau, Nonu. Ne failei ʻa ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu ʻi he ʻaho 12 Siulai 1942. Ko ʻene ongo mātuʻa ko Lātū Vea Fetuani ʻo Pangai mo Fanganonu Haʻatoʻu Haʻapai, pea mo Pamini Fīnau Nonu ʻo Haʻafeva Haʻapai. Naʻe tupu ʻa ʻAsipeli mei ha fānau ʻe toko hiva. ʻA ia ko e lahi taha ko ʻEleni Nofomuli Fīnau Nonu Havea. Hoko ki ai ko ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu. Hoko ki ai ko ʻAunofo Heloto Fīnau Nonu. Hoko ki ai ko, kuo ne ʻosi mālōlō. Hoko ki ai ko Lavinia Fehoko Fīnau Nonu Lavaka, kuo ne ʻosi mālōlō mo ia. Hoko ki ai ko Tōmasi Veikoso, kuo ne siʻi ʻosi mālōlō. Hoko ki ai Faifekau Kelepi Veikoso, kuo ne ʻosi mālōlō. Hoko ki ai mo Faifekau Sione Takaifonualau Veikoso, kuo ne ʻosi mālōlō mo ia. Hoko ki ai hono tuofefine siʻisiʻi ko Teisa Paluika, ʻoku ne ʻi Tonga. Pea ko e siʻisiʻi taha e fānau ko Nafetalai Pahulu Lātū, ʻoku ne ʻi Tonga. Ne lautohi puleʻanga pē ʻa ʻAsipeli ʻi Hihifo, Tongoleleka, Haʻapai. Naʻa ne sivi hū ʻo lava mei ai ki he Kolisi Tonga, pea ne hū ki he Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1956, pea ne ʻosi ʻi he taʻu 1962. Naʻe hoko atu ai ʻa ʻAsipeli ki he Kolisi Fakafaiako ʻi he 1963 ki he 1964. ʻI he 1965 naʻa ne hoko ai ko ha tokoni faiako ʻi he Lautohi Puleʻanga Pangai Hihifo. 1966 ki he 67 naʻa ne hoko ai ko ha tokoni faiako ʻi he Lautohi Puleʻanga ai pē ʻo Pangai Hihifo Haʻapai. ʻI he 1968 naʻa ne hoko ai ko e ʻōfisa puleako ʻi he Matuku Government Primary School. 1969 naʻa ne hoko ai ko e tokoni faiako māʻolunga ʻi he Haʻafeva Government Primary School, Haʻapai. 1970 naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he Nomuka Government Primary School, Haʻapai. 1971 naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he Moʻungaʻone Government Primary School ʻi Haʻapai. 1972 ki he 73 naʻa ne hoko ai ko e puleako ʻi he Pangai Hihifo Government Primary School ʻi Haʻapai. Fakakātoa ʻene taʻu ngāue ki he Puleʻanga Tonga ko e taʻu kakato ʻe valu. Naʻa ne fakafisi mei he ngāue maʻa e Puleʻanga Tonga ka ne hiki ʻo ngāue ʻi he akoʻanga ʻo e Siasi ʻAhofitu. ʻO ne fai maʻu faingamālie ʻo ne faiako ʻi he Mangaia, Nukuʻalofa, Tonga, pea ne maʻu faingamālie ke ne hoko atu ki Fisi ki Fulton College ki ha feinga fakaako. Naʻa ne foki mai mei Fulton College ʻo hoko ko e faiako ʻi Kolisi Piula. Pea mei he Kolisi Piula naʻa ne hoko atu ai ko e puleako ʻi he ʻapiako ʻAhofitu ʻi Vavaʻu ko e Mizpah School. ʻI he 1986 naʻa ne hiki fonua mai ai ki ʻAositelēlia ni. Lolotonga ʻa e ngaahi vahaʻa taimi ko eni ʻo ʻene hiki fonua mai ki ʻAositelēlia ni, ʻoku ʻikai puli ʻa ʻene ngaahi lavameʻa mo ʻene ngaahi tokoni ki he community Tonga ʻo ʻAositelēlia ni, kae tautautefito ki Senē. ʻI he 2010, naʻa na fokotuʻu ai mo hono hoa ʻa Lanoni Fīnau ʻa e Tonga Pacific Charity. Ko e charity eni naʻe fokotuʻu fakatautautefito ki he siʻi kāinga Paea mo e Tukuhāusia ʻi he vāhenga Senē. ʻI he 2019 naʻa ne hoko ai ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI he ʻaho 28, māhina 8, 2001, naʻe tatau mai ai ʻa e tamai ko eni. Ki hono hoa ʻofaʻanga ʻAlanoni Fīnau. Kae pehē foki ki heʻene fānau ʻe toko 14, ʻa ia ko e lahi taha ko ʻIvoni Likiō kuo ne ʻosi mālōlō, Suliana Fīnau, Sione Mateivaʻanoa Tupou, Pamini Fīnau Taufa, Suli Fīnau, Sal Fīnau Nonu, Kaylene Fīnau Uita, Siale ʻUvea Fīnau, Leanne Joy Fīnau Maka, Osbert Victor Andrew Fīnau, ʻEleni Suinitila Fīnau Māsila, Kava ʻi Sydney ʻAsipeli Fīnau, ʻIloleni ʻAni Fīnau, kuo ne ʻosi mālōlō. Siʻisiʻi taha ko Kelepi Fīnau, kuo ne siʻi ʻosi mālōlō. Pea mo e fanga makapuna ʻe toko 30, makapuna ʻuluaki ʻe toko 30, makapuna ua ʻe toko 17. Folau ai siʻemau tamai ʻofeina. ʻOku ʻikai ke puli ʻa hoʻo ngaahi ngāue. Kuo mau fanongoa ʻi he ngaahi uike ko eni kuo maliu atu lolotonga ʻemau fakatatali ki he ʻaho ni. Folau ʻa mālōlō, kuo ke siʻi hela ngāue. ʻOku fakafolau mai e ʻofa ʻa hoku hoa, pea pehē ki heʻeku kiʻi fānau mei Aotearoa. Rest well, Dad. See you in the morning. ʻOtua ʻofa atu. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakahoko ʻe he Tokoni Palesiteni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha fakamoʻoni. Toko ua, ko e kaungā fononga, kaungā ngāue kiate kitautolu hono kotoa. Pea ʻoku ou vakai foki ki he taimi, taimi lahi ʻaupito eni ia. Pea ko e meʻa naʻe ʻilonga ai ʻemau tangataʻeiki fakaʻosiʻosinga ʻene moʻui, ko e tangata lea lōloa. Pea kuo ʻosi teuteu pē ke u lea lōloa pē au ia he ʻaho. Ke toki haʻu pē ʻa e kau ngāue tuli kimautolu ki tuʻa. Ka ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻa ʻemau feohi pea mo ʻemau tangataʻeiki. Fakatapu atu foki ki he fahu ʻi Nuʻusila, ne meʻa mai ʻi he ope. Fakatapu ki he fakalāngilangi ʻoku ne meʻa heni pea mo kitautolu. Kae ngalo foki e uitou ʻa Lanoni, siʻemau faʻē, ʻoku ne kei maʻu pē ha moʻui lelei pea ʻoku fakafiefia ʻetau kau fakataha pea mo koe ʻi he ʻaho ni. ʻOku fiefia foki ʻetau kau fakataha pea mo e Tokoni Palesiteni ʻo e Kolisi Tonga, ne fakafofongaʻi mai e kau kolisi tutuku kotoa pē, kotoa pē ʻi Senē ni, ʻAositelēlia ni, konitinēniti, kae pehē foki ʻi māmani kātoa. He ko e tangata ni naʻe ʻikai ke puli ʻene fai fatongia mo ʻene ʻofa ʻi he Kolisi Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku ou teu Kolisi Tonga atu ai ʻi he pongipongi ni, naʻe ʻikai ke u ako ai he Kolisi Tonga. Pea ʻe lava pē ke talanoa au ia fekauʻaki pea mo e ʻofa ʻemau tangataʻeiki he Kolisi Tonga, naʻe tatau pē, mahalo naʻe mahulu ange ʻene ʻofa ʻana he Kolisi Tonga ʻi heʻene ʻofa ʻia mautolu. Ko ʻene meʻa kotoa pē ʻana, ko ʻene moʻui naʻe Kolisi Tonga. Fakafiefia foki koeʻuhi tau ʻi heni pea mo e fānau, neongo ʻa e fakataputapu, ka ʻoku lava pē ke tau felōngoaki pea ke tau femātaaki ʻi he ope. Ko e mālō kia Paula Muimui Lātū, lava ke ne fakaaʻu atu ʻa e kiʻi polokalama fakaʻosi ko eni ʻi he ongo kae ʻumaʻā e ʻata, ke lava ke kau kotoa mai ki ai ʻa e fāmili, pea ʻoku ou talitali lelei kātoa, kātoa kimoutolu fāmili ki he polokalama ko ia ʻo e pongipongi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Naʻa mou pehē kimoutolu ko ha faifekau malanga putu au, pe ko ʻetau ouau ʻi he pongipongi ni ko haʻatau malanga putu. Mole ke mamaʻo. He naʻe uike ʻe ua ʻa ʻemau feohi mai fāmili, mo e kau faifekau ʻi he fāmili, kau faifekau ʻi he siasi, pea ne nau fai kātoa ʻe kinautolu ia ʻa e ngaahi failotu, mo e ngaahi manatu melie, mo e ngaahi malanga putu. Ka ʻi he pongipongi ni, he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te u talanoa ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha lea te u fai atu mei muʻa ni ʻe ʻaonga ki he pekia. Mole ke mamaʻo. Ko e hā ʻa ia te u lea ʻaki ʻi he pongipongi ni? Ko ʻeku lea atu kiate koe, ʻoku ke meʻa mai ʻi he pongipongi ni. Ko ʻeku lea kiate kimoutolu e fāmili. He ko koe pē pea mo au ʻe ʻaonga ki ai ʻa e folofola ʻo e pongipongi. Talamai ʻe he folofola, ʻoua te mou mamahi ʻo hangē ko e kakai taʻetui. ʻOua te mou mamahi ʻo hangē ko e kakai taʻelotu. ʻIo moʻoni ʻoku ongo ʻa e māvae. ʻOku ongo ʻa e mole. Pea mamahi, pea uhuuhu ki he loto ʻo e fāmili kae ʻumaʻā e fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻo kitautolu Kalisitiane. Ko e kakai ʻa kitautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei. ʻOku ʻi ai ʻetau ʻamanaki lelei. Hangē ko ʻetau lea Tonga pē, fakatuʻamelie ki ha taunga ʻoku tau tau ki he fuʻu telie. Tau fakatuʻamelie ki he ʻamanaki lelei ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE pongipongi ko ia ʻo e toetuʻu. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ʻe te u toe tokanga pea te u toe hanganaki atu ai ʻa ʻeku moʻui ki he pongipongi ʻo e toetuʻu, hangē ko ia ko e pongipongi. He ko hono moʻoni ʻe fāmili, ʻikai ke toe ngalo e pongipongi ni ia ʻi he hisitōlia ʻo ʻetau moʻui. Ko e pongipongi ko eni, ʻe tohi tongi ia ʻi he loto ʻo e tokotaha kotoa pē, mēmipa ʻo e fāmili. Mahino kiate kimoutolu ʻa e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he pongipongi. Pea ʻoku ou fiefia ke u fakafofongaʻi atu, ʻo fakakakato ʻa e vīsone mo e fakaʻamu ʻa ʻemau tamai ke fai pē hano fakaheka. ʻIkai ngata pē ai, naʻa ne fakaʻamu pē mo ʻene vīsone ke kau pē mo e kolisi tutuku ʻa e Kolisi Tonga ʻi hono fakaheka. Pea kātoa, kātoa e kau mēmipa ʻo e fāmili ko ia ʻoku ʻi fale ni he ʻaho ni. Ko e fakaʻamu pē ia ʻa e tangataʻeiki ko eni. Neongo ʻa e fakataputapu, ʻiloange pē kimautolu, kapau naʻe ʻikai e fakataputapu, kuo mou ʻosi kotoa mai ki heni. Ka hangē ko e lau, he toki foʻi meʻa pango mālie ia. Haʻamou ʻosi mai, ka mau ʻosiʻosinga mālie kimautolu. Hono feinga ke tauhi kimoutolu. Kae kehe e fāmili ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku tau fakamālō. Ko e pongipongi ni ia, ko e pongipongi ia ʻo e fiefia. Ko e pongipongi ni ia ʻoku fiemaʻu ke tau mamahi ai kitautolu, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, lau e folofola, ʻo hangē ko e kakai taʻetui. Sioloto atu kitautolu ki he pongipongi ko ia te tau toe fetaulaki ai pea mo Asbury. E fāmili, tau fetaulaki ai pea mo ʻAni. Tau fetaulaki ai pea mo Kele. Kātoa e ngaahi kupu hotau fāmili kuo nau mamaʻo atu. Nau muʻomuʻa atu kinautolu. ʻOku ou fakaʻamu ʻi he faingamālie ko eni ke kiʻi tuku ange muʻa ha taimi fakaʻosi pē ki he fāmili, ʻa kinautolu ko ē ʻoku ʻi heni. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻi ai haʻanau kiʻi manatu melie. Fakaʻosi. ʻA ha kiʻi meʻa ʻoku nau tokanga ki ai ke nau lea fakaʻosi ki ai. He ko e fakaʻeiki ko eni hangē ne u lave ki ai ʻanenai, tautolu ia pule. Ke tau faikeliha pē kitautolu ki he anga ko ia ʻo ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Naʻa ku hikihiki mai pē ʻeku kiʻi nouti ke u muimui ki ai. Ka u hanga he Laumālie ʻo ueʻi kita ke te fakaʻatā ange ha faingamālie ki he niʻihi ʻo e fāmili ʻoku nau kei toko ua pe toko tolu nau fie lava mai ʻo fai ha kiʻi vahevahe nounou pē, fekauʻaki pea mo ʻAsipeli, pea kimuʻa pea te u toki ʻomi ha kiʻi konga siʻi mei he folofola ʻa e ʻOtua ke hoko ko e fakalototoʻa kiate kitautolu kimuʻa pea tau toki fakaʻosi. Ko e taha ʻi he fale ni ʻoku fie lava mai. ʻOku ʻi ai ha ua tuʻu ʻi muʻa heni ʻo tangi, tangi, tangi ai, mole taimi. Ē? Haʻu pē ʻo tala hoʻo pōpoaki, tala hoʻo manatu melie, pea ke Ko e taha. Haʻu sa. Sai, ʻoku mahe taimi ni. ʻOua naʻa toe haʻu ha taha ke tala mai ha manatu melie ʻi tuʻa. Ko e taimi eni ke fai ai. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu talangofua ʻiate au. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he faifekau. Fakatapu ki he tokoni palesiteni Kolisi Faʻanga ʻo ʻAsipeli. Fakatapu ki he uitou. Pea foki fakatapu ki he fānau. Neongo ʻoku ʻikai ke nau kakato ʻi heni. Fakatapu atu kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope. Kae tuku pē muʻa kiate au, fakahūvaleʻi au ʻi he houa ko eni ha manatu melie ki he tuongaʻane ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taimi pea mo e faingamālie naʻe fai feohi ai pea mo e tuongaʻane ko eni. Fie fakahoko atu pē muʻa au, ko hoku hingoa ko Mosiana ʻAhomeʻe ʻAlofi. ʻOku siʻi pē ʻeku faʻē he tamai ʻa ʻAsipeli. Pea mau tupu hake pē ʻi motu ʻo fanongo ki he talanoaʻi ʻo e foha ko eni. Naʻe mole ke siʻi pē ʻenau tamai. Pea hanga pē ʻe hono fanga mei he hikitanga ʻo ohi pē ia ko ʻenau tama. Pea tala pē ko ʻenau ʻofaʻanga. Pea ko ai ʻemau faʻē ʻoku kei toe. ʻOku kei vakai mai pē ia mei Nuʻusila. Ko e fahu ia ʻo ʻAsipeli. Tuku pē muʻa ʻAsipeli ke mau fakahoko atu haʻamau pōpoaki. He ʻulungaanga ko ē naʻe fakatoukatea fāmili, fonua, kae ʻumaʻā e siasi. Pea mau lave monū kotoa ai. ʻAsipeli, ho fofonga, mau fanongo he tala ongoongo. Kae ʻumaʻā ʻa e Zoom ne mau vakai ai he uike kuo ʻalu. Ko e talanoa pē ʻi he ʻofa naʻe ʻi he tamaioʻeiki ko eni. ʻO tatau pē ʻi he fānau naʻa mau tupu hake ai, naʻe tokolahi, ka naʻe ʻofa kehekehe pē ʻa ʻAsipeli he taha kotoa pē. ʻAsipeli, ʻoku ou hūfanga kiate kimautolu. Ko e ʻofa ʻoku mau lave ai. Tulou atu. pē ʻa Sipeli. Kuo ʻeke ange mei vake ʻa Sola, funga maka hopo, fuʻu maka ko Siua, Tamai. Kuo ke folau hola lata ʻi Senē. Tuku pē ke mau tangi homau loto he mau ʻofa. Ka kuo ke tau ko e tau lelei. Kuo folau mai e ʻofa. Pea mei he fahu pea mei Nuʻusila. Kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ho fanga tuofāfine, fanga tokoua. Kae ʻumaʻā ʻemau ngaahi fānau. ʻA Sipeli ko ʻemau tatau. Folau. Tala atu homau ʻofa ki he tafaʻaki ʻe taha. Fakaʻofa. Mālō ʻaupito, Mosiana. ʻIo, ko e hā ko e toka. Kuma. Ko e ʻo. Ko e hā ko e Natalie, mālō ʻaupito, President. Fakamālō ki he Faifekau pea ʻomi e faingamālie. Pea ʻoku ou ongoʻi ko faingamālie. Fai ai pē ha manatu melie ki he tokoua ko ē. Tui ʻoku toe lahi pē taimi, fai pē ha kiʻi ʻola ki nima ke fai ai pē ha kiʻi tala ai ʻa e ʻofa. Mo e anga e feohi mo e tokoua ko ē. Ko ia ē, ko e manatu melie ki he tokoua ko ē. Ne u hangē pē au ha tokoua siʻisiʻi ʻo Sipeli. Naʻa ku lele pē au ki he fonua ni naʻe ʻikai ke u haʻu au ki he Kolisi Tutuku. Pea u toki kau mai pē au ki ai, ʻi ai ʻa e palesiteni ai ko Sani Wolfgram. Ko Sani, ko e toʻu ako pē ʻo Sipeli. Naʻa na hū fakataha, pea na nofo fakataha. Ko e manatu melie ia ko ē, he ko e palesiteni ʻe ua ko au. Pea naʻe hoko pē ʻa Sipeli ia ko e faifekau ʻo e Kolisi Tutuku. ʻI he taimi naʻe palesiteni ai ʻa Sani. Ka naʻe hoko pē au ko e tokoni kia Sani. Pea poaki ʻa Sani, ʻuhi ne foki ʻi Tonga. Ko ia pē ʻalu hake ai pē ʻa Sipeli ʻo ne fetō kia Sani. Ko e manatu melie ia ko au ke u fakahā, ke fanongo mai ʻa e fāmili, he ko e fāmili. ʻIkai ko au pē. ʻOsi meʻa ia ʻe he fāmili mo e Kolisi Tutuku. Ko e Kolisi Tutuku, ko e fāmili ofi taha ia ʻo Sipeli. Pea naʻe teʻeki ai ke hoko ʻa Sipeli ʻi he lakanga palesiteni, naʻa ne hoko pē ia ko e faifekau. ʻUhi ko hono talēniti. ʻUhi ko e poto ʻoku ne ʻilo. Pea naʻe laukau ki he Kolisi Tutuku. Ko e hoko pē meʻa fakaʻeiki, ʻikai ke toe kumi ʻa e, ka toki faingataʻa ʻa Sipeli, pea u toki. Ko e taimi ko ē naʻa ne hoko mai ai ʻo palesiteni, ʻa ia ko e tokoua ki ai ʻa e palesiteni Kolisi Tutuku ko Ngāue. Taimi naʻa ma hoko, ʻo ma ngāue mai mo Sipeli, pea ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou kiʻi fiemālie he taimi. Ko e ngaahi meʻa pehē ni, ʻosi mai pē ʻa Sipeli. Pea ʻoku ʻikai pē ke heke pē kumi ha taha ia. Pea ko ʻene hoko pē, ko e meʻa pē ʻoku fai pē maʻa Siosifinau, lau himi mo e Tohi Tapu. Hangē pē ko ia naʻa mou fanongo ʻi he failotu ʻi he ngaahi uike ko ē kuo ʻosi. Pea ʻoku ne ʻa Sipeli, ko e fakaʻosi eni ʻemau hanga ʻo hake ho hingoa, ko e palesiteni ko ē. ʻOku ʻikai ke toko. Pea ʻoku mahino kiate au, ʻapongipongi, kuo pau ke mau kumi ha taha. Kuo pau ke mau fāfā holo ʻi he ngaahi Tonga tokoua ko ē ʻi he fatongia naʻa ke fua. Ke ke ngata ʻi hoʻo taki, fakalaumālie, kuo ke ʻosi meʻa ʻi he ko. Tafaʻaki lea ʻi he ngaahi meʻa kehe, naʻe ʻikai ke te hela ia ke kumi fakasiosio. Pea naʻe fiemālie pē mo Sekelitali. Ui, naʻe ʻikai ke, ko e foʻi tafaʻaki pē taha ʻoku lava ʻe Asbury. Lava kotoa. Pea ka fai ka ala ki tuʻa ke, ko e angeange ia ai. Ko ia ē fāmili, ʻoku ʻikai ko e tokoni fakatokoua pē ʻa Asbury ʻi he ngāue ko Situku naʻa ku lave ai. Ko e tafaʻaki ko eni ʻene ngāue ki he kau tuʻu hausia. Naʻe lave ai haʻo fāmili. ʻE tuʻu fai Asbury ʻa e ngaahi meʻa, ʻa e ngaahi kakai kehe, pea ko hono toe, ko angi kiate au. Hangē pē au ia ha taha tuʻu hausia, ka naʻe ʻikai ke u pehē. Naʻe ʻuhinga pē Asbury, ʻe ʻomi ʻa e toenga kiate au, ko hai kakai ʻoku ou feituʻu ki ai. ʻUhi, ʻikai ke te lava ʻe tufa, ʻo fai e ngāue ko ia. Ko ia Asbury, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe fakaongo pē te ai ka kiʻi toenga vai. ʻOku ʻi ai pē mo siʻi tōlekeleka ʻe hoa. Mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. Ka ko e konga lahi e ngāue ʻa Asbury ko e meʻa pē ʻAlanoni, ʻoku na ʻalu ange mo ʻena veeni kulokula. He ko e ʻasi ange pē veeni ʻo pau ha kiʻi tamasiʻi tuʻa ko e fina, ko e veeni kulokula ʻoku haʻu. Ko ʻene ʻalu ange ko e fono ʻa mui he meʻa kehekehe. Ko ʻene fakahifo pē, tā kakai holo ʻi he ngaahi maheni, ʻi he fāmili siasi, ʻikai ke lava hafe houa maʻa atu. ʻOku ʻikai ko e tokoni pē naʻe fai ʻe Asbury maʻa e kakai ʻoku tuʻu hausia. Naʻe lave ʻa e kakai Tonga. Mo e kakai pē ia naʻa nau ʻosi atu ha ngaahi uike, naʻa nau taʻahine, ʻikai ke toe ha kiʻi meʻa mo fisi mai, ko tā. Mahalo ko e taimi ko eni mo ʻoku māketi. Kae kehe, ko e manatu melie ia ʻa e fakatokoua mo e fāmili ki he tokoua ni. ʻOku ʻikai ko e fatongia pē ko e tutuku. Ko e ngaahi fatongia kehe ʻo Asbury. Naʻa ku lave ai. ʻOku ʻikai ko ha lave ko e kiʻi, ko hoku tāpuaki au. Hoku monūʻia, maʻu e kau ai ho fāmili ai. Mo e fāmili tokolahi mai maheni. ʻI he fatongia ʻo Asbury. Ko ia ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e kiʻi manatu melie ko eni Asbury kiate koe. Ko e fakaʻosi ē. Muʻomuʻa atu, mau toki puipui atu. Ko e feohi, ko ʻAlanoni mo e fānau, fānau mo e fāmili, ʻikai tuku. ʻIkai ngalo koe ʻe faifekau, mo e fāmili, hoko atu ko e moʻui ʻetau fononga. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u kau atu he talangofua, ʻoku talamai foki he faifekau he ʻaho ni, lahi e taimi. ʻOku ou sio mahalo naʻa toe pē ha miniti ʻe 15 ki he malanga he ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u talangofua pē ke u tuʻu hake ʻo fai pē ha kiʻi manatu melie ki he tamai, tō hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e tokoni palesiteni, ko e palesiteni, pea ko e faifekau, pea ko e taha eni ha tangata mahuʻinga ʻi he fonua ni, Asbury Fīnau Nonu. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, ko e ʻaho eni ia ʻo e fiefia. ʻAho eni ia ʻo e fakafetaʻi ʻi he tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua ki he moʻui ʻa e tamai ko eni, pea aʻu mai ki he tōmui ʻo e ngāue ʻo ʻene moʻui, ʻoku kei ngāue pē ʻa Asbury ia, neongo ʻoku ne toka ʻi hono fakalakepa. Ko e ʻuhinga ʻetau hahaʻo mai he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue ʻa Asbury. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he pongipongi ni. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ʻaki he tokoni palesiteni, mau maʻu ʻe kimautolu mau vahevahe manatu melie pāpāhia. ʻOku ou ʻilo ko e meʻa mai ʻa Maka Mesake mei Nuʻusila, mo e kau tangata nau pehē, ʻe toutou faingamālie pē motuʻa ka mau fēfē. Ko hono ʻatunga e talangataʻa ʻa Asbury ka ke haʻu he fonua ni, ka ke kau he vahevahe pāhia he meʻa fakaʻeiki. Kae kehe, mou meʻa mai pē he ngaluope, kau vahevahe, fai pē au ʻetau vahevahe. Ka ʻi ai haʻamou mamahi mai kiate au, mou tā mai kae sau, kae toki tala atu ʻe sau e ʻuhinga. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Faifekau ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu, toka pē hoʻo fakalakepa, kae tuku pē muʻa ke fakaaʻu atu siʻeku kiʻi manatu melie. ʻOku ou fiefia lahi foki he ngaahi manatu melie ʻo e ʻaho ni ʻeku fanongo ki ai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe meʻa ʻaki he tokoni palesiteni ko ia ʻo e Kolisi Tonga. Ko e tangata mohu lea ʻa ʻAsipeli. Ka mou ʻilo hono fakapulipuli ʻoku anga peheni. Naʻe kātoanga ʻe taha naʻe fai, ko e kātoanga mali pe ko e faiʻaho nai. Naʻe teu ʻa ʻAsipeli mo ʻAlanoni ke na kau ʻi he kātoanga. Pea mahino pē kiate au ko ʻAsipeli te ne fai ʻa e lea, pea toe liliu kia ʻAlanoni ke fai ʻe ʻAlanoni e lea ko ia ʻa ʻAsipeli. Pea maau e ongo mātuʻa ke na ʻalu, maau pea mo e lea ʻa ʻAlanoni. Naʻa fononga atu ko ē ki he kātoanga, ʻalu leva ʻa ʻAsipeli ʻo ʻave ʻa ʻAlanoni ki he toumui ko ia pe ko e tāmui ko ia ʻo e holo, ʻo tuku ai ke na mālōlō ai ʻo teu ai e kātoanga. ʻO fekamata ko ē kātoanga pea vahe mai mo e lea. Pea lea ʻe ʻAsipeli ʻa e lea ko ē naʻe teuteu ʻe ʻAlanoni. Ko ia ʻoku ou fakatokanga atu ki he kau Mate Maʻa Tonga. ʻOku kiʻi fehālaaki e tafaʻaki ko ia. Ka ʻi ai haʻamou fiemaʻu, haʻamou kātoanga, mou tā moutolu kia ʻAlanoni. Ko ʻAlanoni ia ʻoku ne faʻu e lea ʻa ʻAsipeli. Kae kehe, ne matamatalelei ʻaupito hono fai ʻe he tangata ni e ngaahi lea, pea mo e ngaahi fiefia ʻo e ʻaho kātoanga. ʻOku ou tui naʻa na toki foki mai na ki ʻapi, naʻe ʻikai te na fuhu, naʻa na meimei fuhu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa ʻElenisi, ʻoku ou tui pē naʻe fuhu e ongo mātuʻa. Ko e ʻuhinga he ʻoku fai ʻe ʻAsipeli ʻa e lea ko ē naʻe teuteu ʻe ʻAlanoni. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻoku ou fakamālō atu ʻAsipeli, ʻoku ke tā sīpinga ʻi he nofo taimi kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ko ha toe loi e ngaahi manatu melie kiate koe. Ko e ʻaho ni mau ō mai pē ki heni ke fai ho fakalāngilangi. He ko e tofiʻa ko ē naʻe foaki pea mei langi. ʻOku ou tui ko kinautolu kotoa pē mei he ope ʻoku nau fakaʻamu pē ʻAsipeli ke hoko atu e manatu melie ʻi he ʻaho ni kiate koe, pea ʻoku ou tui he ʻikai maʻu ha faingamālie faifekau. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻAsipeli, ko e kiʻi manatu fakaʻosi kiate koe. Konga kimui e moʻui ko ia ʻa ʻAsipeli, ʻoku ou lele atu pea mo hoku kiʻi fāmili, ʻoku mau ʻalu pē ʻo nofo he ʻapi ʻo ʻAsipeli pea mo Noni, mau kai meʻakai pē ai mo fai holo pē mau fanga kiʻi ngāue. Pea u tala atu kia ʻAsipeli, te u langa e kiʻi fale he toumui ko ia homo ʻapi, ke ʻave ki ai homo fanga kiʻi ngaʻotoʻota ʻo tuku ki ai. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mo fiemaʻu, ʻAsipeli, te u fetuku ʻe au ki hala ke ʻave he veve lalahi. ʻAho kakato ʻe ua, ma fetuku e meʻa ki hala ke ʻave he veve lalahi, pea ʻave leva e toenga ki he kiʻi fale naʻe langa. Ko e maʻu mai ko ē ʻoku pehē kuo ʻave ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻi hala ki he veve lalahi. Ko e konga ia ʻo e meʻa ko ē naʻe fetuku ki hala, ʻoku toe fetuku mai ʻe ʻAsipeli ki he loto ʻapi. Pea u talaange, ʻE Peli, ko e hā kuo toe fetuku mai ai ʻetau kiʻi meʻa naʻe ʻave ki hala? Talamai ʻe ʻAsipeli, ʻIkai, ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻe ʻaonga pē ia kia ʻAna, ko Palu, ʻe ʻave ia ki Tonga. Toki mahino kiate au, ʻAsipeli, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku taumatala ai hoʻo ʻofa ki ho fāmili. Pea ʻoku fai e ako lahi hoʻo moʻui. Neongo pe ko fē ha ʻotu muli ʻoku tau fetangutuʻi ai, heʻikai ngalo e tupuʻanga. Fakamālō atu, ʻAsipeli, ngaahi manatu melie ʻoku ke hanga ʻo ʻomi kiate kimautolu. ʻOku ou tui pē ʻAsipeli ʻoku ke kākā ʻaupito. Naʻa mau fakaʻamu pē ke nofo ʻa ʻAlanoni ʻi falemahaki. He ʻoku mau ʻilo ka haʻu ʻa ʻAlanoni ʻe lōloa ʻemau meʻa fakaʻeiki. Ka ʻoku ke feinga pē ke ʻomi hoʻo ʻofaʻanga, ʻAsipeli, ʻoku ou tui pē ʻoku ke meʻa hake kia ʻAlanoni. Ngaahi manatu melie pē kotoa pē, mo e ngaahi ʻulungaanga kotoa pē naʻa ke fai ki hoʻo ʻofaʻanga, ʻoku mau ako ai ʻAsipeli. ʻIkai te mau ako ʻe kimautolu e fuhu, mau ako pē mautolu e melino. Ko e meʻa ʻoku mau ako, ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Fakaaʻu mai e ʻofa e fāmili ʻo ʻAlanoni, siʻono fanga tokoua, pehē ki hono tuongaʻane, pea mo e fāmili kotoa pē ʻo e uitou. ʻAsipeli, kuo nau ako e ngaahi meʻa lahi, mo e ngaahi manatu melie ki hoʻo moʻui, pea mo e tōʻonga kotoa pē naʻa ke fai. Fakaʻosi ʻaki ʻeku kiʻi manatu melie he pongipongi ko eni, ʻAsipeli. Ko e melie ko ia naʻa ku tānaki pea mo hoku kiʻi fāmili ʻiate koe, ʻe tolonga ia ʻi heʻemau ngaahi moʻui ʻo aʻu ki ha ʻaho kuo tuʻutuʻuni mai homau ʻEiki. ʻOfa ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki he pongipongi ni. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu kae fai pē ha kiʻi manatu melie. Ko e ʻalu ē ʻa e ʻaho, pea siki mo e taimi, pea ngata ai mo e talanoa ko eni ʻoku fai. Naʻe ʻi ai ʻeku kiʻi fau naʻa ku ʻā pē ʻanepō ʻaho ʻo fakakaukauʻi. Ko e hā haʻaku kiʻi lea fakaʻosi ki he husepāniti ko eni ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau fakaʻosi. Pea ʻalu ai ʻeku manatu ki heʻeku tupuʻanga. He ko e finemotuʻa fakahohaʻa, ko e finemotuʻa mei motu. Naʻe maheni pē ʻi he faingataʻa he taimi kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ko e kiʻi fau eni te u lau atu. ʻAsipeli, ʻaʻau lolongo, pea fakangalongataʻi ʻa e fakula ne hoko, ko siʻoku kahoa. Ke u tukulotoʻi, pea u tau leva ki he ʻosi. Pea tau mali ʻalaha, ke u tauhi pē ki he ngataʻanga. Nounou e ʻuhinga ia ʻo e kiʻi lea ni. Ka ko ʻeku talanoa pē kau Kolisi Tonga, fāmili ʻo ʻAsipeli mo e taha kotoa ʻoku ke meʻa mai. Talu ʻeku maʻu hoa ki he tamaioʻeiki ko eni, mo ʻeku hangē ha kiʻi foʻi sakiki. Taimi ʻe taha naʻe tonu ke ui au hangē ha kiʻi foʻi keviki. He naʻe ʻikai nonga ʻeku moʻui. Meʻa kotoa pē naʻe loto ki ai. Hahake, Hihifo, Tonga, Tokelau, naʻa ku feinga pē ke fakatōlia. He naʻa ku ʻilo ko e tokotaha ni, ka tokanga ki ha meʻa, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea naʻe taimi lahi pē heʻema nofo he fonua ko eni. ʻEke mai he kakai, Noni, ʻikai pē te ke fiu koe ia. ʻAi atu ē, mate, hoko ki hē, mate, hoko ki hē, mate. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi pisinisi kehekehe naʻa ma femoʻuekina hono fakalele e fonua ni. Pea u talaange, heʻikai mate ʻeku ngāue, he tau mai ʻa e kiʻi ʻunu ʻa e hifo e motuʻa, ke tuku mai haku taimi mālōlō. Naʻa ku ngāue, ʻAsipeli, pea ke ʻalu ā ka ko eni ʻoku ou kei hoko atu pē ʻa e ngāue mate. Te u kei hoko pē ko e Poutulika Kolisi Tonga. Ko e ʻuhinga ke fai hoʻo fakalāngilangiʻi mo loto. Pea te u kei tuʻu tafaʻaki pē he meʻa kotoa ho fāmili. Ko e ʻuhinga he naʻa ku hanga ʻo ʻiloʻi ho loto ko e tangata ʻo ho fāmili. ʻIkai ke ʻi ai haku lea. ʻAʻau lolongo pea fakangalongataʻi ʻa e fakula ne hoko ko hoku kahoa. Pea te u tukulotoʻi ke u tau leva ki he ʻosi. ʻO tau mali ʻalaha ke fai pē ki he ngataʻanga. Leveleva e malanga. Mālō ʻaupito ki he tou, Noni, mo e kiʻi manatu melie nounou ʻetau toki fanongo. Taimi ni ʻe te tau ʻOku ʻi ai leva e kiʻi foʻi kilipi, video clip pē ʻe play atu, mahalo miniti pē ua, miniti tolu, pea hili ko ia, pea te u toki fakaʻosi atu leva, vahevahe atu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole pē ke mou meʻa mai ki ai, ʻi he ope, mālō. Kimuʻa ka ngata pē ʻoku liʻaki ʻi ha feva ka sai pē ia. Koeʻuhi ko e tuʻu fakafofonga ʻa e faʻē, ko ʻene haʻu, Faʻahinga ʻo e tangata, maʻa e ʻaloʻofa. How many candles? I mean, just your 100 years, but it depends. Sometimes number of the lamb of this. Ko e finangalo ke nasi ai ʻene moʻui. Yeah. Hooray! One for me. Ko e kiʻi lea te u lea ai, te u lea he lea ko e hafe. That's a good first one. Fakamālō ʻaupito, faingamālie ko eni, ʻoku ou maʻu ke vahevahe ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kimuʻa pē pea tau vakai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai haʻatau kiʻi lotu, fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tataki, mo fakamahino kiate kitautolu ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke tau ako mei ai ʻi he hoʻatā ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Mau fakamālō koeʻuhi ko hoʻo folofola, hoko ia ko e akonaki, hoko ia ko e maama, hoko ia ko e kāpasa ʻi he fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻAmanaki ke mau ako hoʻo folofola, pea ke folofola mai ʻi he pongipongi ni, mau fakaafeʻi ho Laumālie. ueʻi ange ʻa homau ʻatamai, ke mau tali ʻa e tēpū ʻa homau loto, ke mau fakafanongo ki hoʻo folofola mai hoʻo folofola. Pea ke mau talangofua ki ai, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tohi ko ia ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe hono 6, veesi ʻuluaki. Pehē fakalea ʻa e veesi ko eni, vahe 6 veesi ʻuluaki: ʻI he taʻu naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko ʻUsaia, ne u mamata ai kia Sihova. ʻI he taʻu naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko ʻUsaia, ne u mamata ai kia Sihova. Ko e fakakaveinga ʻa e kiʻi fakakaukau nounou ʻo e pongipongi ni, ʻo e fehuʻi kiate koe: Ko e hā ia ʻoku ke mamata ki ai? Ko e hā ia ʻoku ke mamata ki ai? Hangē ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ko ha pongipongi eni ia, pongipongi tau ō mai ʻo tengihia pē, tau ō mai ʻo fonu loʻimataʻia he ko e kau Kalisitiane kitautolu. Ko e loʻimataʻia ia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e loʻimataʻia ia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke foaki ai ʻenau moʻui maʻa e ʻOtua. Ko e loʻimataʻia ia, ko e natula ia ʻa e kakai ʻoku taʻetui ʻOtua. Pea ne u lave pē ki ai he kamataʻanga ʻo e ngaahi houalotu ʻa e fāmili, ko e fāmili lotu eni ia. Ko e fāmili lotu eni ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe he fāmili ko eni ʻa e koula, pe ko e siliva, pe ko ha toe koloa fakamatelie ʻi he māmani ko eni, ko e lotu. Ka mou ʻilo e fāmili, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa toe mahuʻinga ange. He ko e koula ē ko e meʻa pē ia ʻe mole. Ko e siliva ko e meʻa pē ia ʻe mole. Talamai ʻe Siope naʻa tau haʻu ki he māmani, naʻa tau haʻu telefua, hangē ko e fakatapu. Pea te tau foki telefua. Ka ko e lotu pē taha, ko ia ia te tau kei pukepuke ʻo aʻu ki ʻitāniti. Naʻa ku ʻilo pē naʻe fokotuʻu ʻa e tangataʻeiki ʻi ha ngaahi mahaki. Pea naʻe aʻu pē ʻo ne fekuki pea mo e kanisā. Naʻe mana e ʻOtua ʻi heʻene moʻui. Fai ngaahi lotu. Pea meʻa naʻe hoko naʻe ikunaʻi ʻa e kanisā. Hoko atu hono fai fatongia. Pea hangē ko e ngaahi manatu melie mo e ngaahi talaloto ne tau fanongo ai, ʻilonga ʻa e tangata ko eni naʻa ne ʻofa ʻi he tukuhāusia. Pea ʻoku ou pōlepole pea u fiefia ke u vahevahe ʻa ʻeku haʻu ʻo maʻu fakakaukau mei he tangataʻeiki ko eni ke tokoni ʻi he kau tukuhāusia. ʻA e fafanga ʻo e kakai ʻi he community ʻoku ʻikai ke nau siʻi maʻu faingamālie fakameʻatokoni. Naʻa ku ʻalu mo e fakakaukau ko eni, ne u fai hono sivisivi, pea lava leva ke u ʻilo ko e fakakaukau eni, kapau ko e misiona ia ʻo e ngaahi siasi. ʻOua ʻe haʻu pē siasi ki he foʻi lotu ʻataʻatā pē, kae fai hanau ngāue ki he community. Ko e fai fakakaukau ko e foʻi misiona ki he ngaahi kalapu, ki he kau kolisi tutuku. ʻOua ʻe foʻi ō mai pē ʻo foʻi feohi ʻataʻatā pē. Kae ʻai ha meʻa ke ʻiloʻi ai kimoutolu ʻe he community. Pea ne u ʻalu mo e fakakaukau ko eni ʻo kamataʻi ʻa e tufa meʻatokoni ʻi homau feituʻu. Ko e taʻu ʻaki eni ʻe fitu. Pea ʻoku laka hake ʻi he ngaahi tufa meʻatokoni ʻe 50 tupu ʻi homau konifelenisi. Naʻa mau maʻu e fakakaukau pē mei he tangataʻeiki ko eni, ko e meʻa pē ʻaku naʻe fai ko e tui vaʻe ki ai, tui mo e mīsini ke fai foʻi fakakaukau ko eni, pea tukuange atu. Benefit ai kātoa e kakai ko ē ʻo e community. Naʻa ku ʻilo pē au naʻe mahamahaki. Ka ʻi heʻene fokotuʻu fakamuimui, hili pē siʻi fakaheka atu hano ʻofefine ʻofaʻanga ko ʻAni. Uike pē ua mei ai mo fanongo kuo ne falemahaki. Hanga ʻe he Kōviti ʻo toki fakamavahevaheʻi kitautolu. Pea naʻe tala mai pē ko eni ko ē kiate au, kuo maʻu e tangata ko eni ʻe he Kōviti. Tangataʻeiki ko eni ʻe he Kōviti. Naʻa ku ʻilo fakapapau ʻi hoku loto. Naʻa ku sioloto mai ki he ʻaho ni. He ko hono ʻuhinga, kuo lava e ngāue ia mo e misiona ʻa e ʻOtua ki he sino Asbury. Pea ʻoku pehē heʻikai te u tuʻu au ia ʻi muʻa ni he ʻaho ni, pea u tala atu ha tōnounou ʻa e tangata. He naʻa ne moʻui ʻo fakakakato ʻa e ngaahi vīsone mo e ngaahi misiona ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e fonua. Pea pōlepole ai ʻa e fānau mo e kolisi tutuku ʻi he ʻaho ni. Ka mou ʻilo mate e fāmili. Ko e mate, ko e fili lahi taha ia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e fili lahi taha ia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻia Sīsū. He ko hono moʻoni ʻona ia. Neongo e tala mai ʻe he niʻihi hena, mo e niʻihi ʻi he ope, ʻoku ʻikai ke ilifia ki he mate. ʻOku ʻilo, ke loi koe kiate koe. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku kei mānava, ʻoku manavahē ki he mate. Fakakaukau kia ʻĀtama pea mo ʻIvi, mei he kamataʻanga, naʻe haohaoa pea fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa kotoa pē. Sino fakaʻofoʻofa, ʻulungaanga fakaʻofoʻofa, fofonga fakaʻofoʻofa, meʻa kotoa naʻe fakaʻofoʻofa, pea naʻe haohaoa. Ka mou ʻilo ʻi he ʻaho ni, ʻaho ni kuo kamata ke tau haʻu e motuʻa, ē? ʻOku ʻikai ke pehē ke haʻu pē motuʻa e sino, kamata leva ke haʻu pea mo e ongoongosia. Ē? ʻOhovale pē kitautolu kuo kamata ke, ko e efiafi pē, ko e ui atu ʻete kiʻi foha, ko ʻete kiʻi ʻofefine, siʻi kiʻi haʻu kiʻi fotafota mai ē. Fotafota hake. He ko e hā, kuo langa hake uma ia, kuo langa hake kauvaʻe ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi he kamataʻanga. He naʻe haohaoa e meʻa kotoa ʻi he fakatupu ko ia ʻa e ʻOtua. Folofola e ʻOtua kia ʻĀtama pea mo ʻIvi. ʻAho te mo kai ai mei he fua ʻo e ʻakau, te mo mate. Ka ko e fehuʻi kiate kitautolu ʻi he pō ni, ʻi he houa ko eni. Anga fēfē ʻa e mahino kia ʻĀtama pea mo ʻIvi, ʻa e mate ʻoku teʻeki ai ke na aʻusia kinaua ʻa e mate. ʻoku teʻeki ai ke na experience, pe teʻeki ai ke na sio kinaua pe ko e hā ʻa mate. Naʻe mahino nai kiate kinaua ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻOtua pe ʻikai? Pea ko e ʻuhinga eni ʻe fāmili, ʻoku ʻikai ke mahino ai kiate kitaua. Mankind don't really understand the concept of death. ʻOku ʻikai ke mahino kiate kitaua ko e hā koā ʻa e mate. Ko e hā ʻa e natula ʻo e mate. He ko hono ʻuhinga, hanga ʻe he tēvolo ʻo lohiakiʻi ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Naʻa ne talaange ki he fefine, ʻe ʻikai te ke mate koe. You will not surely die. Ko e ʻuluaki loi eni ʻoku lēkooti ʻi he folofola. Tala ʻe he ʻOtua ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, ka ʻaho ko ia te mo kai ai e fuʻu ʻakau ko eni, te mo mate. Tolotolo mai e ngata. Tolotolo mai e tēvolo ʻo ne talaange, ʻikai te mo mate kimoua ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ai ʻe he tui faka-Kalisitiane ʻi he ʻaho ni ʻo faʻu e ngaahi talanoa, ʻo faʻu e ngaahi, ʻoku mahino kiate au ʻa e ʻuhinga ia ʻoku tau pehē ai, mate pē ha taha pea ʻoku lolotonga ʻi hēvani. Mahino pē kiate au. Mahino pē kiate au ʻetau pehē ʻoku lolotonga vakai hifo ʻa Sipeli ʻi hēvani. Ke hēvani ʻa hēvani, lolotonga pē ʻoku ʻi heni ʻa Sipeli. ʻEne mamata hifo ki heʻetau faingataʻaʻia, mo ʻetau ngaahi tōnounou, ʻe fiefia nai ai pe ʻikai? Ko e lea ʻoku fiemaʻu ke mahino kiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻene tala ko ia ki he ongo mātuʻa, ʻi he ʻaho te mo kai ai e fua e ʻakau. The day you eat from the fruit of the tree, ʻi he ʻaho ko ia, talamai leva tohi ko ē ʻa 2 Pita vahe 3 veesi 8, ko e ʻaho ʻe taha ki he tangata ʻoku tatau ia mo e taʻu fiha? Tatau ia mo e taʻu ʻe 1000 ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ʻe taha ki he tangata, ʻoku tatau ia mo e taʻu ʻe 1000 ki he ʻOtua. ʻOku teʻeki ke aʻu ha taha ia ʻi māmani, pea aʻu ki he Tohi Tapu ʻe moʻui ʻo aʻu e taʻu ʻe 1000. Ko e moʻui tangata naʻe aʻu ko e taʻu 900 tupu. Hanga ʻe he kau ʻIsipite faʻu ʻenau ngaahi fonualoto pea ko e hoko mai ko ē ʻenau pekia. Pea nau toki tānaki e ngaahi koloa mo e meʻa ke ʻalu fakataha pea mo e pekia ko ia, ko e teuteu atu ki he moʻui ka hoko. Tanu fakataha pē pea mo ia. ʻOku ou manatuʻi e taimi ko ē naʻe fai ai e fepōtalanoaʻaki pea mo e falemate. Nau talamai, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mou fakaʻamu ke tanu fakataha pea mo e tangataʻeiki pea e tokoua fefine? ʻE lava pē ke hū fakahū atu pea mo ʻene meʻalele ke tanu fakataha mo ia. He ko e meʻa naʻe ʻofa ai he kulokula ʻene laione, ʻa ia naʻe tau mai mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te tau ʻalu kitautolu mo ia ʻi he hoko mai ʻa e mate. Talu ʻeku faifekau mo ʻeku fai putu, pehē ni, teʻeki ke u ʻalu ki ha putu, ʻe tau mai ha meʻalele ʻi tuʻa, ʻo fakafonu ai e ngaahi ʻotoʻota ʻe tokotaha, ko ʻene mālōlō. ʻIkai. Tatau ai pē pe ko e hā e lahi hoʻo paʻanga. Mou ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he paʻanga ʻe tokotaha tuʻumālie he taimi ʻoku mālōlō ai? Hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? Ko e ʻikai pē fuhu ʻa e kāinga, ʻa e fāmili he paʻanga. ʻOku ʻalu e paʻanga ko ia ki he tokotaha kehe. Ka mou fakakaukauloto ki he fuofua taimi ne mamata ai ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi ki he fuofua mate naʻe hoko ʻi he puleʻanga ʻi hēvani. Ko e mate ʻa hona foha ko ʻĒpeli. Ko ʻena toki aʻusia eni ʻe kinaua, pea lave talu mei he ʻaho ko ia, mahino kiate kinaua ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku na toki mahino kiate kinaua, taʻe lava pē ke tau fetaulaki ʻi he ʻaho ni, pea tau foki atu pē, kuo tala mai ʻa Siaosi ia. Kuo hiki atu ia. Kuo tala mai ʻa Moli ia, kuo hiki atu ia. Kuo kamata leva ke maama kiate kinaua ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho te ke kai ai e fua ʻo e ʻakau, te mo mate. Moʻoni pea fakaʻofoʻofa e ngaahi talanoa ʻoku tau hanga ʻo heliaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, pea tau ngāueʻaki e ngaahi talanoa ko ia, ko e fakanonga ki he mamahi, ki he uitou. Mahino pē kiate au, ka te u tala atu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke fakatohitapu ia. He ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻi he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe 6 veesi ʻuluaki, talamai, ʻi he taʻu naʻe pekia ai ʻa e tuʻi ko ʻUsaia, ne u mamata kia Sihova. Mamata kia Sihova ʻoku hā? ʻOku ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga. ʻI he Kosipeli, mahino ai hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatala, ʻo ne fakamahino mai kiate kitautolu. Ko e mate, ko e mohe. Pea ʻi he uike ua ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai, kātoa e ngaahi failotu ʻoku ne hanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻoku mohe mālōlō e tangataʻeiki. Ko eni ko e aʻu pē ki he 60, 70, 80. Ka ko e mohe ia he foʻi meʻalele ʻaupito. Ē? Ka ko e mohe ia he meʻa fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia hangē ko Tokoni ko John Wesley. Hoko e mohe ia ko e foʻi meʻalele ʻaupito ia kia nautolu. Ē? Ko e fiu hono fafangu. Ui lau ke ko ki fānau ia. Fiu hono fafangu ke ʻaho pongipongi. Lele foki e ako online pē. Ē? Ko e aʻu hake ki he faingataʻa motuʻa. Hoko e mohenga ia ko e meʻa ʻoku te manako ai. Ē? ʻOku te ʻofa kita he mohenga. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOsi helaʻia e ngāue ʻo e ʻaho, ʻoku te fakaʻamu ke te mālōlō. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa mate, fakangofua mate ke hoko mai kiate kitaua, ke lava ke ta toe fakakaukau ai. So we can have a true evaluation of where we stand. That's what death do to each of us. ʻOku ʻikai ko e mate ʻoku ʻikai ngataʻanga. Fakatatau ki he lau ko ia ʻa e folofola. ʻOku talamai, fāmili, taʻu ne pekia ai ʻa e tuʻi ko ʻUsaia, ne u mamata kia Sihova, talamai, ʻoku ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga, ʻoku māʻolunga mo hiki hake, pea ko hono kofu tōtōlofa naʻe fonu ai ʻa e fale lotu lahi. Naʻe tuʻu ʻi ʻolunga ʻa e selafimi, naʻe taki ono hona kapakau. Naʻa ne fakapūlou ʻaki kinaua, ʻaki hono mata ʻe ua, pea ne ʻufiʻufi ʻaki hono vaʻe ʻe ua, pea ne puna ʻaki ʻa e ua. Hoko atu e fakamatala e veesi, naʻa na lea fetaliʻaki ʻo pehē, ʻoku māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea ʻoku fonu ʻa māmani kotoa pē ʻi hono nāunau. Veesi hono nima. Pea ne u toki pehē, kuo u malaʻia, he kuo u ʻauha. Kapau te tau fakafehoanaki ʻetau moʻui, kapau ʻe fakafehoanaki mai hoʻo moʻui ki heʻeku moʻui, te ke ongoʻi fiefia koe. He ʻoku lahi ange hoʻo moʻui au ʻi heʻeku moʻui. ʻOku lahi ange hoʻo paʻanga heʻeku paʻanga. Pau ange hoʻo meʻalele heʻeku meʻalele. Meʻa pē, ē? Taimi ʻoku te fakafehoanaki ai ʻete moʻui. Ka ko e taimi ʻoku te fakafehoanaki ai pē mo Sīsū, lava leva ke tau ʻilo ʻetau tōnounou. Lava leva ke tau ʻilo, tau lea fakataha mo e palōfita, fakamalaʻia lahi ē ka ko au. Pea ko e ʻuhinga eni, fāmili, naʻe talaange ai ʻe he ʻOtua kia Paula. Tala ʻe he ʻOtua kia Paula ke tala ki he kakai ko ē ʻo Tesalonaika. Tala ki he siasi. Ke ʻoua te nau toe veiveiua. Do not be ignorant when it comes to death. He ko hono ʻuhinga, ʻi he pā ʻa e talupite, ʻe toe tuʻu ai ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻia Kalaisi. Pea ko eni, hoko atu e veesi, pehē ʻe he ʻaposetolo, ke mou fakalotolahi ʻaki ʻa e fakakaukau ko ē. ʻIkai ke talamai he veesi ia ke tau tala ki he kakai ʻoku lolotonga ʻi hēvani he ʻaho ni. Mou fakakaukau ange ki ai. Ka ʻoku ʻalu ʻa ʻAositelēlia ki hēvani, pea toe mali ʻa Lanoni ia. Ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻE kei hēvani ʻa ʻAositelēlia, hēvani pe ʻikai? Vakai hifo ʻa ʻAositelēlia ki he siʻi fakaʻofa ʻa ʻEleni hono ʻofaʻanga. Fakaʻofa ʻene fānau. ʻE kei hēvani ʻa hēvani pe ʻikai? ʻOsi tala mai ʻe he folofola ʻa e meʻa ke tau fakalotolahi ʻaki ai. Ngāueʻaki ke tau fakalotolahi ki he fāmili. Fakanonga ki he fāmili. ʻI he pā ʻa e talupite. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻene talupite. Te ne lava ke ne fokotuʻu ʻa e mate. ʻE lava ke ne hanga ʻi he pā ʻa e talupite, ʻe lava ke ne liliu ʻa ʻetau moʻui. Mei he sino faʻa mate ki he sino ʻoku taʻefaʻamate. Pea ʻoku ou tui ne tau fanongo pē ki ai ʻanepō ʻi he ngaahi failotu. Ko e ʻaho ni, ʻikai ke toe ngalo ia ʻi heʻetau moʻui. ʻOku hanga ʻe he mate ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e fiemaʻu ke tau toe kiʻi tuʻusiʻi hifo. Fāmili, toe sio vakai ʻetau moʻui. ʻOku tau ʻi fē ʻi he ʻaho ni? Moutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ʻoku ke ʻi fē ʻi he ʻaho ni? ʻOua naʻa ke talamai ʻoku ʻikai te ke ilifia ki he mate. He ko e loi ia. Talamai ʻe Sīsū, ko kinautolu ʻoku manako ki he loi, ko e fānau nautolu ʻa e tēvolo. Ko e foha ko ia mo e ʻofefine ʻa e tēvolo. Hanga ʻe he mate ʻo talamai kiate kitautolu, ke tau fehuʻi pe ke tau ʻeke kiate kitautolu ʻa e fehuʻi ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakakaukau kitautolu ki ai. He ʻoku hoko mai pē ʻa e mate ia ʻi ha faʻahinga taimi pē. He ko e putu, ngaahi malanga fakaʻeiki. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te toe lea ʻaki hangē ne u lave ki ai ʻanenai ʻe toe ʻaonga ki he pekia, ʻe ʻaonga pē kiate koe ʻoku ke fanongo mai he ʻaho ni. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa ʻa tautolu ʻe fai, pe te tau lava ʻo fakahoko ʻe toe liliu ai ʻa e tuʻunga mate ko eni ʻa ʻAositelēlia. He ko e ʻaho ē te ke mate ai, te ke mate koe. Taimi lahi ʻoku tau fai e ngaahi failotu, pea tau lotu ʻe tautolu e tokotaha mate ke hū ki hēvani. Hili ange ko ia naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane teitei kākunga pe ko haʻane relationship ʻaʻana ia pea mo e ʻOtua. Ko e pole kiate kitautolu he ʻaho ni, fāmili. He ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia. Ka moʻui ʻa ʻAositelēlia, ka toe tuʻu ʻa ʻAositelēlia pea ne lea mai kiate kitautolu. Ko e meʻa pē te tau lava ke tau toʻotoʻo ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ʻetau relationship pea mo ia. Ko ʻetau fehokotaki pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakaafe kiate kimoutolu, fāmili ʻoku mou meʻa mai. Fakaava ho loto ki he ʻOtua. Fakaava ho loto, pea ke tukulolo. Tuku e fai e ngaahi meʻa ʻoku ke muimui ki he tōʻonga moʻui ʻa māmani mo e kau taʻetui ʻOtua. kae foaki hoʻo moʻui maʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko ha fakakata eni, pe ko ha meʻa ke tau mālieʻia pē, ʻikai. Ko hoʻo moʻui ʻoku makatuʻunga ia ʻi hoʻo fili ke ke fai ʻi he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau haʻu kiate koe mo e loto māʻulalo, mo e anga fakatōkilalo. Mau ʻilo ʻe Tamai ko e kakai angahala ʻa kimautolu. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi homau loto ʻi he fakamaama ʻoku hanga ʻe hoʻo folofola ʻo fai kiate kimautolu ʻi he ʻaho. Kuo ne hanga ʻo fakaʻā ki homau mata lolotonga ʻa e mamahi, lolotonga ʻa e mole, lolotonga ʻa e taufa ʻoku hoko ʻi he fāmili, ke mau toe vakai ange ʻa ʻemau moʻui, ke mau ʻilo pe ʻoku mau ʻi fē ʻi he ʻaho ni. Pea ko e pōpoaki ia ʻo e pongipongi ni. Ko e kole kiate kimautolu, ʻoku ke ʻi fē Sau ʻi he ʻaho ni? ʻOku ke ʻi fē Noni ʻi he ʻaho ni? ʻOku ke ʻi fē fāmili ʻi he ʻaho ni? ʻOku hanga ʻe he ʻAsipeli ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ke tau fehuʻi ʻa e fehuʻi ʻoku ʻikai ke tau manako ki ai. ʻIkai ngata pē ʻi he fehuʻi ko ia, ka ʻoku fakaʻamu ke tau tali pea ʻai ke tonu ʻa ʻetau tali, ʻoku mau ʻia Sīsū. He ko e meʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa e palōfita. Tamai, ʻoku mau hanga hake ʻo Laumālie, fakafonu muʻa kimautolu. Ke ne hanga ʻo fakavaivai ʻa homau loto. ʻA kinautolu ʻoku nau mamata mai mo fanongo mai ʻi he ʻatā pea mo e ʻea, ke mau tukulolo kiate koe Sīsū. Fakanonga ange ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e siʻi fānau mo e toenga ʻo e fāmili ʻoku mau fakatufua ʻi he pangai ko eni. Mau ongoʻi ʻemau māvae, ʻa e ʻikai te mau hanu ai, te mau kei fakafetaʻia pē ho huafa Sīsū. Mau fakafetaʻi he moʻui ʻo ʻAsipeli, mo e ngaahi tāpuaki, ngaahi akonaki, ngaahi lelei, ngaahi lēsoni kuo ne hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu. Tuku muʻa ʻEiki ke mau molomolomuivaʻe, ka ke mau fai ʻo toe laka ange ʻi he ngāue naʻe fai ʻe ʻAsipeli, koeʻuhi ke langilangiʻia tokotaha pē ho huafa ʻiate kimautolu. Ko ʻemau lotu ē mo ʻemau kole ʻi he huafa pē ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE toki kelesi pē ʻa e tau fakaʻeiki ʻi fonualoto, kae ko e fakaafeʻi ʻa Siaosi ke ne lava mai ʻo fai ʻetau kiʻi fanongonongo fakaʻosi, pea tau toki lava atu ke fakaʻekeʻeke ʻetau fakaʻeiki. Mālō. Kole pē ke u ngāueʻaki pē tala fakatapu ʻa e ʻapa ʻo e fakaheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻi he hoʻatā ni kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fai pē kiʻi fakamālō ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he tauhi pea mo e fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻa e moʻui ʻo tau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosinga ʻo e fakaʻapaʻapa, pea mo e tatau fakaʻosi ki he pekia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, fakamālō lahi eni ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Sau Fīnau, pea pehē ki he tokoni Palesiteni ʻo e Kolisi Tonga, ʻi he fakakakato ʻo e fatongia malanga ʻo e pongipongi ko eni, pea ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia ʻi he uitou, pea pehē ki he fānau, pehē ki he tuʻunga fale kotoa pē ʻo e pekia, ʻoku nau meʻa mai he ngaluope. Fakafofongaʻi atu e kiʻi fakamālō ko eni, koeʻuhi ko e polokalama fika ʻuluaki kuo tau ikuna ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ka hili eni, ke tau fakahaʻele leva e meʻa fakaʻeiki ki hono tokaʻanga, ke fakakakato ki ai ʻa e konga hono ua ʻo e polokalama ko e fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Moutolu ʻoku mou meʻa mai he ngaluope, ko e tokaʻanga ʻo ʻAsipeli pe ko hono ʻapi taliʻanga, ʻoku ʻikai ke mamaʻo pea mei he feituʻu ko eni, mahalo fakafuofua ko e meʻalele ko ē ʻoku fakahaʻele ai, pea miniti pē nai ʻe 3 ki he 4, ʻoku ʻikai mamaʻo pea mei heni. Ko ia ʻoua naʻa ke mamaʻo, ʻoku mamata mai pē he ngaluʻea ke fakakakato ʻa e meʻa fakaʻeiki he ʻaho ni. Ko ia ko e kiʻi lea fakamālō ʻoku ou fai, fakalahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō. Sīsū ē, fakamolemole ʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au. Kei Fakamolemoleʻi ange au. Hala ʻeku maʻu ni hoʻo fekau. ʻO inu he mamahi ʻeku ngaahi fakakaukau. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Pea tauangeʻa, pea ʻofa ke hounga ki he Kolisi Tonga Siʻete Sanitungua. He ko e Kalofiama naʻe talu mei muʻa hiki hota ʻapi ʻiaka ki ʻolunga. Mou kātaki ʻo ʻai ha kiʻi foʻi pasipasi fakaʻofoʻofa. Fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito ki he ʻEiki he faingamālie. Kau ai mo e fiefia koeʻuhi ko e lea kuo fai ʻe he faifekau. Fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki. ʻIkai te u hē lau ke toe fakamatalaʻi au koeʻuhi fakapiko ia fakahela. Kau noaʻia ia he polokalama. Tuku pē ke mou toki ō ʻo lauʻi au. He kapau te u hanga fakahā au, te mou toe tala ʻe moutolu e meʻa hoku tuʻa. Kae tuku ke mou meʻa atu pē mo e meʻa te mou meʻa mai ki ai. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kātoanga ʻoku tau fai ʻoku lanu laumālie. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiefia. Pea kapau ʻi ha kātoanga ʻikai ke ʻi ai ha fiefia, ʻoku ʻikai kau ai ʻOtua he kātoanga ko ia. Kole ke u hūfanga mei he ngaahi talamalu kotoa pē kuo lave mai. Fononga mai ʻo aʻu. Haʻu ongoʻi heʻeku haʻu mo hoku hoa naʻa ma hoa lea mei he tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Ko hoku tuofefine eni naʻe toki ʻosi lea. He ʻoku faifekau ia he potungāue ʻe taha homau siasi. Pea u teketeke au he potungāue ʻe taha homau siasi. Kae fakafetaʻi. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku fai ki ai ʻa e punou. Pea mālō, he ko e ʻOtua ʻene tali e faʻahinga lanu kehekehe ko eni. Hangē toho atu pē ʻetau lotu ko e lanu ko eni ʻoku tau sio ki ai heni. Pulepule ʻuliʻuli, lanu kehekehe. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻoku unu ai kātoa e ʻū lanu ko eni. Pea tau māpuna hake, ko e lanu ia ke tau fiefia fakataha ai mo ia. Kātoa e fakatulou ʻoku ou fakamolemole atu. Ko hoku hingoa ko e motuʻa ko ʻAsipelivia Fīnau Nonu. Ko ʻeku lole lele mai mei he kolo lahi taha ko ē, fonua lahi taha ko ē ʻi Tonga ko Haʻafeva. Kimuʻa ka ngata pē ʻeku lea ʻi Haʻafeva pea sai pē ia. Koeʻuhi ko ʻeku tuʻu ʻo fakafofonga ʻa e faʻē, ko ʻene haʻu mei he kolo lahi, kolo muʻa, kolo talavou, kolo fakaʻofoʻofa ʻo māmani kātoa. Ko e tukuange ia e lea Haʻafeva. Ko e Haʻafē ʻoku vavā. ʻO ʻuhinga leva e Haʻafē ʻoku vavā, ko e tō fonua ʻoku fiefia ke fai ha ngāue pe ko ha fatongia ki hono tumutumu. Pea ko ʻeku vakai atu, tapu mo kimoutolu, kau Haʻafeva kātoa eni. ʻOku ʻi ai pē ʻoku ʻikai te ke malimali pea kātaki ʻo hū ki tuʻa ko e ta ko e kau Haʻafeva. Ka ʻoku ou sio atu ʻuluaki mou fofonga fiefia. ʻOsi fakatapu ʻanenai. Ka te haku lea ʻaku ia he ʻilo kimoutolu kuo ʻosi fakatapu. Vakai atu ki homou fofonga, tangata mo e fefine. Toe fakaʻofoʻofa kātoa pē ia. Pea te u lea faka-Haʻafeva pē ko e kau Haʻafeva ē. Kapau te ke meʻa ange homau fonua, ʻosi poto pē homau fonua mautolu he lea fakapālangi. Ko ʻeku lele mai mei he kiʻi motu ko eni. Ko e mokopuna au ʻo Faifekau Luke Nonu. Pea ko e tuʻu leva ʻaku mo Mosiana, ko e lahi taha ʻeku tamai. Pea toko ono ai, ko e fika fitu, ko e fefine, ko ʻOfa, ko e tupuʻanga ia ʻa Mosiana. Mou sio pē ki he fōtunga mo e fofonga ʻo Mosiana, naʻe pehē pē ʻene faʻē. Fānau ko eni naʻe ʻi ai ʻa e kalasi pehē ia naʻe hangē ʻoku nau tetea pea nau ʻulu meimei kelokelo, ko e haʻu pē mei he fōtunga vaʻavaʻa e anga fāmili naʻe haʻu mai e tangataʻeiki ko eni. ʻOku tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau matuʻotuʻa lahi heni. Ko e tangata naʻa ne faifekau pule ʻi Nukuʻalofa ʻo aʻu ai pē ki heʻene mālōlō. Pea tuʻo ua hono fili ke palesiteni, fakafisi ko ʻene mahamahaki. Pea naʻe hangē pē naʻa ne ʻilo, naʻe feinga leva ke ʻave, pea ko ʻene talaange pē ko ē pē kuo kite ʻa e kiʻi motu. Pea fakahā atu pē pea ne tali ai hono ui. Anga ia e folau ʻa e tangataʻeiki. Pea fai e fepulingaki mo e feʻaluʻaki, tau fakataha mai heni. Talaange na, ha fā tau lea, ko pē atu, ē, kumi ha tisia ia ke ʻalu ange ko e ʻalu atu pē tauʻolunga. Ko e ui kapau ʻe haʻu ʻo lea, ʻikai te mou fakapaleʻi au, kapau te u haʻu tauʻolunga, mahalo pē naʻa mou ʻomai haʻaku kiʻi pale. Ka ʻi hono fakakātoa, houʻeiki mo hotau kāinga, fakamālō lahi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fai ha faʻahinga meʻa ke tau tomeʻe mo tau fiefia, he anga e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua. Mali ʻo mātuʻa ko eni pea na folau mai ki heni, ʻoku ou feʻiloaki mo e hoa, kamata ke puke hono fokoutua. Mahalo ki he falemahaki ki Penilifi, ko haʻo talaange hoku fāmili. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai e meʻa ʻe hoko. ʻOku ou sio ki he hoa Mosiana ʻene faingataʻaʻia. Maʻa pē pule ʻa e ʻEiki ia. Tuʻutuʻuni pē naʻe mo hono founga. Kau nofo pē mo fakakaukau e anga fononga ʻa Mosiana. Fononga pē, fononga pē, fononga pē ʻa Mosiana. ʻOfa leva pē kuo foki mai, kuo ʻasi mai heni. Haʻu mo ʻene kiʻi tamasiʻi. Ma feʻiloaki pē pea u talaange heʻene kiʻi tamasiʻi, ko hai ʻoku ke ʻofa taha ai? Pea ne tala mai ʻene teti pea u talaange, ʻoua te ʻofa ho teti. ʻOsi puli ho teti ʻau. Ko hai ʻoku ke ʻofa ai? Ko au pe ko hoʻo faʻē? Sio, sio e kiʻi tamasiʻi, kuo fakaʻasi hake kiʻi tola hoku nima. Mai pē tola, kau ʻofa pē heʻeku mami. ʻAho ni Sione, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau fakamālō lahi he kātoanga ko eni. Koeʻuhi ko e fakalāngilangi ʻofa ʻa e ʻEiki kuo fai kia koe. Pea mo e tauhi kuo fai hoʻo faʻē. ʻEiki, te u fai ʻaho pea u talaange, ʻoku anganofo e tamasiʻi kiate koe. Pe te ʻalu atu ʻo fiu kumi au ke ʻaho pē te ke fai kātoanga ia ʻoku ʻalu ia konā pe ko e feituʻu tamai ʻAsipeli. Ko ʻeku kiʻi tamasiʻi, taha pē ʻeku lea. ʻAu sio pē kia Mosiana, ka ne holo hono sino, ʻoku ou ʻilo naʻe ua ʻene lea. Kau kau e ngaahi meʻa kau tangutu pē ʻo fakamāʻopoʻopo pē pea u vakai pea u sio. Johnny, what a day. What a day to celebrate. ʻAho hoʻo talangofua, pea fakahā hoʻo talangofua, ʻa e fua meʻa ko e ʻaho ko eni. Malimali ʻa e fofonga kotoa pē. Femātaaki mo e kakai tokolahi ʻaupito, ʻaupito heni ʻoku ʻikai ke tau femahinoʻaki. ʻOmi kitautolu ʻe Sione. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kole pē mo e fakaʻamu, fāmili. Nofo ʻa Sione, ko ʻene ngaahi tamai eni. Ko ʻene ngaahi faʻē eni. ʻE ʻikai ke tau aʻu ki he loto fale ʻo Sione ha ngaahi taimi. Ka tau manatuʻi muʻa e ʻaho ni. Mou manatuʻi ʻa Sione heʻetau ngaahi lotu fāmili. ʻE ʻi ai ha toe ʻaho ʻe fakafiefia. Pe ko e hā e meʻa ʻe aʻu ki ai ʻa Sione, ka te tau manatu ki he ʻaho ko eni, ʻaho fakafiefia hono birthday. Ko ʻeku natula ka u ka lea, ko e vale ha toetuʻu. Talamai ʻeku fānau, ka ke ka lea lōloa ko matou fua mai koe. Pea u talaange te u lele au pē mo lea. Ko te mai motolo lea kiate au. ʻAi hono fakakātoa. Konga ko ia ki he tafaʻaki tamai ʻa Sione. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻE mou tuʻu mai he ʻaho ni, ke moʻui pē tamai ʻa Sione. Hangē pē ʻeku moʻui he ʻoku tau fai ʻa e meʻa ʻoku fiefia ai ʻa Sione. ʻIkai ko Sione pē ʻoku fiefia. Ka ʻoku tau toe fiefia ai mo kitautolu. Tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi lea nounou pē. Fakamālō lahi ki he faifekau, kāingalotu ko eni ʻoku ou faʻa hunoa atu ai. Nau ʻomi hoku faingamālie ke u kau he longoaʻa mei heʻenau tēpile malanga. ʻOku fakafetaʻi he faiange, faiange kuo tau ʻomi kitautolu ʻe Sione, tau te kau he ʻaho ko eni. Lahi e meʻa, tuku ā ke u fakanounou. Te u lea he anga homau kiʻi fonua. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻomi ʻe he ʻOtua ha faʻahinga meʻa mahuʻinga ke tau kukukuku heʻetau foki ki hotau ngaahi fāmili. Ko homau fonua ʻoku kehe e anga hono taulanga. He ka ʻi ai ha vaka ʻoku tau, tuku e meʻa mahuʻinga kātoa. Kau faiako, ʻikai ke loko ʻalu kau ʻinisipekita ʻeva ki ai, tuku e ako ka nau lele mai nautolu ʻo sio kakai pea ʻosi ko e meʻa toki ō hoko atu, pea ka mai tuku e ako pea tuku pē ia ai. Ko e fonua, ko e fonua fie ʻilo fakaʻuliʻulia. Ka ko e meʻa pē ʻoku sai nau fie ʻilo, nau fie ʻilo pē, pea ʻikai ke nau ō ʻo fai e meʻa ko ē ʻoku nau fie ʻilo ki ai. Ko ʻenau foki pē ʻanautolu, foki pē ki he meʻa ko ē ʻoku fai ko e haʻa feiva. Ko e pē ko ʻene ngoue manioke, kai kātoa e fonua. Kai poaki ia. ʻOfa leva pē kuo hopo. ʻOfa leva pē kuo fakaʻilo. Ko e anga ia homau fonua. Ka ʻoku ou kole ki he kau faifekau mo ʻena tiko ʻosi ʻenau lea. Mou faingamālie pea mou fai ʻo malangaʻi homau kiʻi fonua. Mou tui pē ʻoku mou katakata, ʻoku mou fiefia. ʻO naʻa ku talaange, te u kole pē kia Mosiana pe ko e hā e meʻa te u lea ai. Ko ʻemau faʻa fakataha homau fāmili, fiu pē tangutu ia pea ʻalu, pea sai pē ia, ʻalu pē koe pea ke fiu, pea te haʻu, te u lelea pē au. Ka ʻaho ni, tuku pē ke fanongo, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he fofonga kotoa pē. Mou lava mai. Siʻi motuʻa ko Sione mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fai he ʻaho ni, kau tangutu pē ʻo sio ki he kiʻi tamasiʻi. Nau sio ai pē ki hotau nima. Mālōlō siʻene tangataʻeiki. Ka mau feohi pē. Haʻu au tuʻa Sione ʻo ʻalu ange mau feʻiloaki. Ko pē atu, ko hai koe? ʻIlo pē au ko Sione. Tama Sione, ko Sione au. Ko pē Sione hai? Lea koe ke ʻosi pea u tangi. ʻOua te lau e ʻosi. Lea pē ho Sione Wesley. ʻOku ou fakaʻamu ke ke hangē ko e hingoa ko ia. Sione, ʻofa lahi atu kia koe. ʻOfa pē ke fai tāpuekina e fononga mo hoʻo faʻē. Kae aʻusia ha ngaahi taimi fakafiefia ʻi heʻetau moʻui. Ko e meʻa makatuʻunga ai ha kiʻi fakahohaʻa ʻi he efiafi ko eni. Ko e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e ʻofa. Ko e mahuʻinga e meʻa ko e ʻofa. Hanga he faʻē ʻo akoʻi ʻene kiʻi fānau, fefine ʻe taha, tangata ʻe toko ua. Lahi tangata, fefine ʻi loto, pea toe kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. Pea ne ako kia kinautolu e meʻa ni pea ne talaange, ko homou hingoa ʻoku sipela ʻaki e foʻi mataʻitohi ʻe tolu ko eni. ʻO ko ē ʻoku ke lahi, F ko ē ʻoku ke ʻi loto, ʻa e kiʻi fefine, pea A leva ʻa e siʻisiʻi. Pea te mou manatuʻi maʻu pē ia, ka ʻiloange pē kuo ʻi ai ha taha ʻo moutolu kuo puli ia. Ka puli e F, ʻe O A pē. Pea ka puli ʻa e tolu, ʻe O F pē. Ko e kiʻi foʻi lea faka-Tonga ia ko e ʻofa. Nofonofo e kiʻi tamaiki, ʻa e kiʻi taʻahine siʻisiʻi, kiʻi taʻahine ʻo ʻalu ʻo talaange, Mami, ʻe lava fēfē ke nofo fakataha e foʻi tolu ko eni taʻemāvae? Koeʻuhi he pau pē ke lahi e tama ia ko ē ʻe fili e feituʻu ke ʻalu ki ai. ʻAlu hake e taʻahine ʻe fili e feituʻu. ʻAlu hake e siʻi ʻe fili e feituʻu. Te lava fēfē ke mau ʻalu koe pea ke mālōlō? Talaange heʻene mami, ko e meʻa faingofua ʻaupito ʻaupito. Ko e meʻa ko ia ke mou loto ki ai. He ko hoʻomou loto ki ai, neongo e ʻalu ki hē, ʻe kei O pē ia. Pea ka ʻalu ē ʻo faifekau ki he motu ko ē, ʻe kei F pē mei ai. Fāmili, ko e ʻofa ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku ngata. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku ngata. He ka mate e tangata ʻoku ʻofa, ʻoku kei lea pē ʻene moʻui naʻe ʻofa. ʻE mate e meʻa kātoa. ʻE mate ʻene ngoue. ʻE mate ʻene ngāue mo e hā fua. Ka ko e ʻofa ko ē naʻe moʻui ai, ʻe hangē ko e meʻa naʻe lau he faʻē ko eni. ʻOku ou kole kia kitautolu, ka ʻoku tau ʻofa ʻia Sione, mo e feilaulau ʻoku tau fai he ʻaho ni, Manatuʻi e foʻi fāmili ko eni ʻoua naʻa mole ha tokotaha ʻiate kinautolu. Neongo e mate, ʻe kei ongo mai pē ʻo ke kakato e faʻa. Ka mate kimui, ka mole taha ʻiate kitautolu, ko ʻetau ngaahi ngāue ko ē moʻui ʻaki hono ngataʻanga ʻoʻona. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo sipela ʻa e ʻofa he kolosi. Ko e taimi naʻe tutuki ai ʻa Sīsū pea mafā hono ongo nima ki he tafaʻaki, pea toki lau e māmani ai. ʻA e foʻi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu ʻa e ʻofa. Pea ʻoku moʻui e Kalisitiane kotoa pē he feituʻu, ko ʻenau taumuʻa pē ia ke maʻu he siasi e ʻofa. He ko e ʻofa ʻoku ʻikai ngata ia. ʻOku ʻikai mate ʻa e ʻofa. He ko e ʻofa ē ko e meʻa ia ʻoku ngāue. ʻOku ne ueʻi ʻe ia e moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ke moʻui. Sione, ʻoku ou kole kiate kitautolu, tau manatuʻi ʻa Sione. Kuo mole siʻene tamai, ka ʻoku fiemaʻu ʻe he fāmili faʻē ʻo Sione ke tau ʻofa kia Sione. Fakamolemole, faingamālie fāmili, ka mou manatua siʻi Sione. Mālō kau faifekau, malanga mālie ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ʻAna, tāpuekina he kiʻi ngāue fai. Kāingalotu ʻo Sione, mo e kakai ʻofa kotoa pē heni, te tau fepulingaki, kae kei talanoa pē ʻaho ni. ʻEtau manatu mo e ʻofa kia Sione. Fē niʻihi ʻoku folau mai, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻaho ni. Tau foki mo sipela e ʻō ke kakato, ʻo fau ʻa e ʻō faʻa. Kae ʻoua ʻe ngata. Moʻui ʻa Sione, moʻui kitautolu, pea tau moʻui kātoa. Ko ʻetau hū hake matapā hēvani, tohi ai pē ʻofa ai. ʻOfa ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Mālō mo e ʻofa lahi atu, fakatauange ke tau foki hao, foki fiefia, moʻui fiefia mo Sione, ha toe faingamālie pē heni te tau kau ai. Mālō ʻaupito ʻaupito, tuʻa ʻofa. Kimuʻa ka ngata pē ʻeku ʻi haʻape pea sai pē ia. Koeʻuhi ko e tuʻu fakafofonga ʻa e faʻē, ko ʻene haʻu, mei Faʻahinga ʻo e tangata, haʻane ʻaloʻofa. How many tables? I mean, takes you 100 years. It depends. Sometimes number of the lamb of this. Ko e fina ʻa e masi ʻa e tele moʻui. Yeah. Te u lea he lea ko e hā fē. That's a good first one. Just over here, we did the photograph. So can you help me put it down? Yeah, it's just, yeah. Are there any more flowers? Te u talatalanoa ke mou meaʻi siʻemau nofo he ʻapiako. Talu siʻemau mo e kaihamu, manioke ʻofu, talo pakupaku, ka ʻota leva. Kole ke u hūfanga pē ʻi he fakatapu ʻoku fai ʻi falelotu, kae hoko atu ʻa e fatongia ʻi he malaʻe. Kole ke u talitali lelei ʻa e Tonga fāmili. Kamata ke fakaʻosi ʻa e konga ʻetau houa lotu he houa ni ke fai ha kiʻi lotu, tau kamata ʻaki. ʻOtua Māfimafi, mau toe hanga atu ki he ʻAfiona. Kuo mau hiki mai mei Saione hoʻo folofola, hoʻo akonaki, hoʻo fakamanatu mai kiate kimautolu. Ko e ʻaho ʻeni mamahi, ko e ʻaho e fakahā ʻemau tui falala ki he ʻAfiona. Ka ne ʻilo ʻe kimautolu ko e kakai ʻoku muimui kiate koe. Ko e ʻEiki, mau hiki mai ai ki heni. ʻOsi ai mo ʻemau fai ki he ka mau tō koe. Kole ʻEiki, ke mo ha kakau mo e faifekau, fāmili kotoa ʻi he fakaʻosi e fatongia e ʻaho ni. Hanga atu. ʻA e meʻa ʻikai te mau aʻu ki ai, mau ngataʻanga ia. Kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau ke tau toe fanongo ki ai, fai ki ai ha fakamaʻunga ʻa e faifekau, fai ai ko Solonaika, lau ia mei hono 13, ki hono 18. ʻA ia ʻoku pehē hono fiemaʻu. Ka ʻoku ʻikai hoku tōnounou taʻeoli, kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa nau mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau te tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai te nau muʻomuʻa ʻia kinautolu ʻo mohe. Koeʻuhi, ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, ʻi he mavava mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe tō hake ke fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. Pea pehē, te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Ko ia, mou toutou fefakamālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi lea ni. Folofola tonu eni ʻa hotau ʻEiki. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia tau mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui, ka ne u mate, pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi ke ʻave moʻui ʻa hotau tokotaha ni. Ko ia ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino ki he kelekele, he ko e kelekele, he ko e kelekele ki he kelekele. Pea mo e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, he ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata, pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻe ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Ke tau lotu, ke hanga ʻe he fofonga mai Sihova kiate kimoutolu hono kotoa. Pea ke malama mai ʻa e nāunau ʻo Sihova, pea mo ne ʻatu ʻa ʻene melino kiate koe. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ā hoʻo ʻofa ke ne nofoʻia e uitou, kae ʻumaʻā e toenga fānau, pea pehē ki he fāmili hono kotoa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e Vunivalu, ʻe tau kakapa. Tapu pea mo e Hau ʻo Tonga. Ko e pataloni ko e Kolisi Tonga. Tapu mo Pilinisi Tungī, Palesiteni fakakātoa ʻo e Kolisi, pea mo houʻeiki. Fakatapu ki he fahu, tamasiʻi ko John Wesley ʻAlofi, ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he uitou, ʻAlanoni Fīnau. Fakatapu mavahe ki he sino ʻo e pekia. Kilikili ʻo Manapouri. Faifekau ʻAsipeli, Vea Fīnau, Nonu. Fakatapu atu mo Atunu, Uaolo, Vaeotuitonga, Fia, mo e fale ʻo matāpule. Fakatapu atu Faifekau Pāmini, Suliana, pea pehē ki he toenga e fānau mo e fanga makapuna. Fakaaʻu atu e fakatapu kia ʻAna Moungatonga, ʻEleni Lahi, Palu, pea pehē kia Pahulu, mo e tuʻunga fale kotoa pē ʻo e fāmili. Fakamolemole atu he ʻikai te u lau hingoa. Telia naʻa tō ha taha, kae ʻitengia kita. He ʻikai ngalo. Fakatapu atu kātoa ki Lopa Ukamea, mo e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga. Mafitō ki Mana Moʻui, pehē ki he siʻi Kolisi Lolotonga. ʻA e maheni, kaungāmeʻa, kaungā pilikimi ʻo e pekia. ʻIa talangata ē ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kuo pule Kōviti 19 mo Atunu. Tuku pē muʻa kia Tuheava ke u fakakakato hota fatongia. Talangata ē ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakakakato ai ʻa e fakamālō tuʻa ni. Muʻaki e fakamālō, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻene ʻomi ʻa e tamaioʻeiki, ʻa e faifekau, ko e palesiteni, ko e husepāniti, ko e tokoua, ko e tuongaʻane, ko e kui, ko e kaungāmeʻa. ʻE fakatahatahaʻi ai kitautolu makatuʻunga ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakamālō lahi atu ʻi he tamasiʻi fahu ʻo e ʻaho, kei maʻu ho tuʻunga, kei fai e fakalāngilangi ki he sino ʻo e pekia. Fakamālō lahi atu ki he kau palesiteni, kau palesiteni mālōlō, kau faifekau pule mo haʻa faifekau, kau sētuata, kau tīkoni, kinautolu kotoa pē naʻa nau ala mai ke tokoni fakalaumālie. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo ui kia Kilikili ʻo Manapouri. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu. Koeʻuhi ko e fua fatongia kotoa pē ʻoku fai he lotu. Fakaaʻu atu ai e fakamālō ki he fānau, ngaahi tuʻunga fale kotoa pē ʻo ʻIlaise, pea pehē kia Luke Nonu. Fakamolemole atu naʻa ʻikai aʻu atu e fakatapu. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻa e ngaahi ʻofa pea mo e hohoi kuo mou fai talu mei hono fanauʻi ʻo e pekia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakafofongaʻi atu ai e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mou meʻa mai he ope, koeʻuhi ko e ngāue mamafa mo e fakahekeheka e folau, tangataʻeiki faifekau ʻAsipeli Vea Fīnau Nonu. Fakamālō atu Pataloni Kolisi Tonga, Palesiteni Fakakātoa e Kolisi, Pilinisi Tungi, kātoa ki Lopau Kamea mo e Kolisi Tutuku, Mafito ki Mana Moʻui, Kolisi Lolotonga. Naʻe ʻikai te mou ngalo hoʻomou ngaahi touʻanga ne fai he laʻā, fai he ʻuha, kehe ke lava hotau fatongia. Fakamolemole atu, kapau naʻe siva hoʻomou ʻamanaki he fua fatongia mo e pikinima ne tau fai. Naʻe fai siʻoku fakalāngilangiʻi ne mou fai ʻi ha tapa pē ʻo e moʻui. ʻOku siʻisiʻi ʻānoa ʻeku fakahohaʻa ke fakatataua ʻaki kātoa ki loto, kātoa ki Lopau Kamea ʻa hoʻomou ʻofa. Ko ʻeku ngalu tuku ē ki he Kolisi Tonga, ʻapi ko Siamelie mo e Sila Pelua ʻa ʻeku ʻofa. Lanu kulokula, lanu hinehina, ko e teunga ʻo e ikuna. Mate maʻa Tonga, ko ʻeku kāpasa. Fakaaʻu atu ʻeku ʻofa ki he uitou ʻAlanoni Fīnau, ko hoku ʻofaʻanga, ko hoku uaifi, ko hoku fuakava. ʻAlanoni, nofo ā kau ʻalu, pea ʻoua muʻa naʻa ngalo au. Kuo ke fakaaʻu siʻeta fuakava neongo hono faingataʻa. Kuo aʻu siʻo tauhi. ʻOku fakafetaʻi ai ki he taʻehāmai. Heʻikai ngalo hota ʻapi masiva, Uesimiti mo Tali Hasola. Noni, tauhi ʻeta ngāue ʻofa, ʻAlanoni Tonga Charity, hota fakakoloa. Noni, manatuʻi ʻeku kiʻi lotu. Lolotonga ʻetau tatali ke toe foki mai hotau Fakamoʻui, kuo akoʻi kitautolu he folofola ke tau lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa vaivai. ʻAlanoni, heʻikai te ke ngalo. Ka ʻi ai haʻo manatu mai, ta toki feʻiloaki ki he ʻapi ʻo e Tamai. ʻAuē ko hai te ne lau ʻa e fofonga siʻeku fānau. Mou nofo ā, ko moutolu ʻa hoku tofiʻa. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he fofonga kotoa ʻo ʻeku fānau. Fanga makapuna, ngaahi tuʻunga fale kotoa. Sau, Faifekau Sau Fīnau. ʻOua naʻa ngalo ʻa e kaveinga. Naʻa ku tāpuakiʻi koe ke ke hoko ko e tāpuaki. Ko ena e fatongia. Sau, ko momoi atu ʻo hilifaki ki ho uma. Ko ena ʻeku ʻofa, hoko atu ʻa e fononga. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fāmili, tau laveʻi pē fatongia, pea mo e lao e fonua ni. Ka hili pē ʻeku fakahoha, te nau toki tanu ʻetau meʻa fakaʻeiki. Fiemaʻu ke tau mavahe pea mei heni, koeʻuhi ko e fakataputapui. Ka hili eni, ʻoku ou fakaʻamu heʻikai ke tau māvae. Ko e tuʻutuʻuni ke foki Hahake ki Hahake, pe Hihifo ki Hihifo. Ka ʻoku ou fiemaʻu heʻikai ke tau māvae. Lockdown pē ʻi ʻapi. Tuku ke tau pō tolu. ʻA kilikili. Mana poʻuli. Pea ka hili ia e pō tolu, kuo u tatau atu. Toki fakakakato hotau ngaahi fatongia. Faifekau ʻAsipeli, Leanoni Fīnau, ko ʻeku tatau ē. Kapau naʻe ʻi ai haku tō fatongia, naʻe ʻikai feʻunga pe taau ki he vakai mai ʻa e feituʻu ni. Tuku ke u hūfanga he lotu. ʻE popoto ʻa Niumui pea au. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. So on the behalf of the family, we want to thank you. Thank you very much for all you have done. Thank you for all the care and condolences. We really appreciate everything that you have done for us during this time. We understand that it wasn't long ago that you were there to help us say goodbye to our beloved sister, Annie. And now we have the father. So just to you, Ralph, and to your management and to your company, we just want to give you our sincere thanks for all you have done for us. Thank you very much. Thank you. May God rest his soul. Thank you. Thank you. Thank you, Ray. Back feeling. Back feeling. Thank you. Okay, so is it okay that if we lower? We lower now? Yeah. Mai e meʻa ko ē, ko e kau ke laku mai ko ē. Teke mai ʻa taha ko, teke mai ʻa Sīsū. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au kei tafe ni e vai, taʻataʻa mei ho sino tapu. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, fakamolemole. May God rest his soul. And please stay safe and have a safe trip home. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you. Thank you. Thanks, Rose. Thank you. Everyone. I just need everyone to leave, because they do need to fill the grave straight away. So you're quite welcome to come back later. Yeah, but they won't come here and do it while there's still people around. Yes, on top, yes. Oh, definitely. Yeah, definitely. So, ʻoku kole mai he kau ngāue ke tau kātaki ʻo mātuku, ka nau ō mai ʻo fai ʻenau ngāue, pe te nau toki hili ʻenau tolu e matalaʻiʻakau ʻi ʻolunga. Kae toki ʻatā ai, ke toki haʻu ko ia ha taimi kehe. Ē? Ē. Ko e lōloa ko ē ʻetau nofo ko eni, ko e toe lōloa ange ia hano totongi ʻenau tolu. Ē. Tau mavahe leva. Kae fai ʻenau ngāue. Ko e tafaʻaki.